I'm rich, I'm free. I wanna tell the world that I'm happy. I got Jesus right here, right here in my heart. I'm alive and living, all because I'm forgiven. I got Jesus right here, right here in my heart. I love the thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. Love the thrill that I feel when I get together with God's wonderful people. What a sight just to see all the happy faces, praising God in heavenly places. What a thrill that I feel when I get together with God's, God's, God's wonderful people. Plenty of room in the family, room for the young and the old. Plenty of happiness, plenty of love, plenty of room in the fold. Plenty of room in the family, Well, there's room for the young and the old. Plenty of happiness, plenty of love, plenty of room in the fold. I'm so glad I'm a part of the family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by His blood. Join heirs with Jesus as we travel this sod. For I'm part of the family of God. You will notice we say brother and sister round here. Well, it's because we're a family, guys, and these folks are so dear. When one has a heartache, we all shed a tear and rejoice in his victory in this family so dear. Everyone, I'm so glad I'm a part of the family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by His blood. Join heirs with Jesus as we travel this sod. For I'm part of the family of mea ia i lou loto. Se aso o te tuu ai nei mea uma. O le lagi e suamalie i taimi uma. E le toe ai o se faamavae i le tugamau. Ae o le lagi o le tauiu. le koe la ia me au mai mai. Testing. Talofa. Ale, faapea mai le ao, pe afai o lagona mai au faamolemole. Ia. Manuia le Sapati. Happy Sabbath. Ia. Feiloai le la a faagasolo le tatou polokalame i lenei taeao. Ia. Muamua ona faatalofa atu i le mamalu o tatou Ekalesia ua mafai ona maua mai ia le tatou Zoom amata o lenei taeao. Ia, viia le Atua ona o lana taitaiga ma lana puipuiga ua tatou aulia mai ai ia lenei foi Sapati o tatou tapuai lava i luga o le Zoom. Ia, momoli atu le faatalofa i le ia, toeaina, ia, mamalu o tatou Ekalesia. Ia, ua mafai ona tatou faatasitasi i luga o lenei upega tafailagi mo le tatou tapuaiga i lenei taeao. Ia, ua oo mai foi i le tatou taimi masani o tatou tapuaiga i le pesepesega, ia, ma viiviiga, ia, ona amata ai lea o le tatou polokalame muamua. Ia, ou te iloa e ae le i amatalia tatou pesepesega na o sina fesili atu lava pe okay tatou ae tatou toe taapeape i tatou vasega pei o le Sapati lea na tea na faapea mai lava o lou aao pe a faapea e okay outou ae tatou toe vaevae foi i tatou vasega pei o le vaiaso lea na tea. O ese lava tamaiti ia e fai tatou i luga i i. Ia, te loa la e na e auai uma ai tatou a. Ia, okay, ia. Te iloa la lea la a amata tatou pesepesega, ia. Atu la ua i luga i i a fai pese mo tatou pesepesega, ia, viia le Alii. Ia, ae le i amatalia tatou pesepesega i lenei taeao, ia, punou mai tou ao. Ia, o le a ou taitaia tatou se talo, ia ona amatalia ai lea o tatou pesepesega i lenei taeao. Ia, faafetai Tama i lenei avanoa matou toe maua matou te toe omai ai i luga o lenei auala le alii e matou te tapuai atu ai i lau afio. Ia, silafia ia tulaga o lo o i ai si o matou atunuu nei, ia. Ae matou te faafetai i lau afio ona o auala e te foai mai. Ia, matou te tapuai atu ai ma matou vivii atu ai i lau afio ona o lau puipuiga ma lau tausiga ia te i matou. Ia, ua matou aulia mai ai foi lenei Sapati. Ia, e ao ia te i matou ona matou viiga ma le faafetai i lau afio. Ia, o le a amata foi ia matou pesepesega i lenei taeao, faamolemole Tama, ia, ia i ai lau faamanuiaga ia i latou o tofia matou pesepesega i lenei taeao. Ia le gata i lea o le faalogologo a lau Ekalesia ma matou pese faatasi atu ai foi. Ia, tau ina maua ai se viiga o lau afio i pese matou te lagiina i lenei taeao. Faamanuia mai le matou tapuaiga, faamolemole Tama, ona o Iesu. Amene. Ia, tuuina atu loa i le tatou aufaipese muamua o lenei taeao. Faafetai. Ia le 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 ai. Manuia Sapati. Ia, faafetai mo le avanoa ua tuuina mai e le Fofoga Taitai mo le taina o tatou pesepesega. Ia, ma o le pese o le a matou amataina, o le pese 771. Ia, faafofoga le a matou lagiina. Mauga e mamao, tua i le saturo, ata o le tiga ma le ma, lagona ai le alofa, lou alii fauala, mo le lalolagi agasala. Oi lena satauro, inosia e tagata, e momomo ai lo uloto. Le mamoe a le Atua na tu'ulou mamalu ae maliu i Kolokota. O te tumau i le satauro seia oo ina o manumalo. O te tumau i le satauro e maua ai lou pale i se aso. O lena satauro fisia i le toto o se vaaiga e ootia ai i luga o le laau na maliu ai Iesu ina ia magalo ai au i lena satauro o te faamaoni pea e tauave pea ma le fiafia. A valaauina mai i lou aiga le mamanu le faavava o te tumau i le satauro seia oo ina manumalo. O te tumau i le satauro maua ai lou pale i se aso. I'm gonna sing, sing, I'm gonna shout, shout, shout. I'm gonna sing, I'm gonna shout and praise the Lord. When the gates are open wide, I'm gonna sing by Jesus' side. I'm gonna sing, I'm gonna shout and praise the Lord. Swing low, sweet chariot, coming for to carry me home. Swing low, sweet chariot, coming for to carry me home. Oh, when the saints, oh, marching in, oh, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be in the number. Oh, when the saints go marching in, this train is bound to glory, this train is bound to glory, this train is bound to glory. Up and not tell the story, this train is bound to glory, this train. I'm gonna sing, sing, sing. I'm gonna shout, shout, shout. I'm gonna sing, I'm gonna shout and praise the Lord. When the gates are open wide, I'm gonna sing by Jesus' side. I'm gonna sing, I'm gonna shout and praise the Lord. Malo. Ia, ia le alii. Ia, ua kuka ko pesepesega, pesepese lua ia na painga ia. Amata ai loa le tatou lotu. O te noho ia. O te noho. Amen. Ia, momoli atu le faamalo ma le faafetai i le faaaogaina o tou siufofoga matagofie i lenei taeao, viia ai le Atua. Ia, ia faamanuia le Atua i le faaaogaina o maligi, ia, aua ona viiga, ia, manatu loa i le susuga i le uso ia Iakopo, ia, ma faaauauina o le tatou polokalame, faafetai. Nei ia itula avanoa ia le Sapati muamua o lenei masina. Sa i ai ia auga sui a le Susuga i le Taitai, ia aemaise foi o le mamalu o le au ofisa o le Aoga Sapati. Matou te ofo alofa ma faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o le tatou Ekalesia i ona tulaga faalupe. Susu lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua, susu foi lau susuga i le Taitai ma le faletua ma le toaloa vasega toeaina ma o latou faletua, aemaise le mamalu maave eseese o le tatou Ekalesia seia oo lava i nai a tatou fanau laiti. Ia matou te le faagalo foi ia se tama o se tinā, se uso, se tuafafine ua mafai ona filifiliina ia lenei itulau o le Susu ma le Ekalesia Aso Fitu a Vailele, tatou te tapuai faatasi i lenei Sapati. Matou te ofo alofa ma faatalofa atu. Matou te le faagalo foi ia nai o tatou aiga o lo o papaaao ma aumau i atunuu e mamao ua mafai ona tatou faitaulaga faatasi i lenei Sapati. Ia e le gata i lea, matou te faamalo foi ma faafetaia le tatou Komiti o lo o gafataulimaina ma le faaleleia ma le faamatagofieina o tatou sauniga. Ia, talofa, talofa lava. Faapitoa lava lo matou faatalofa i lenei Sapati i le susuga i le tama faaleagaga po o le susuga i le faafeagaiga o le a faasoaina le tatou lesona i lenei Sapati. Tau ina ia faamanuia le Atua e le gata i le feau mai i le lesona, ia aemaise o le faafofoga a le Ekalesia. Ia o le itula faapitoa lenei o le a outou faafofoga i ai se pese faapitoa ua saunia e toeaina ia Faavae ma le faletua aemaise le aiga. Faafetai. Precious Lord, take my hand, lead me on, lead me stay. I am tired, I am weak, I am worn. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, lead me home. When my way grows strange, precious Lord, linger near. When my life is almost gone, hear my cry, hear my call, Hold my hand, let's not fool. Take my hand, precious Lord. Lead me home. When the darkness appears and the night grows near and the day is past and gone. At a river I stay, guide my feet, hold my hand, take my hand, precious Lord, lead me home. Precious Lord, take my hand, lead me on, lead me stand. I am tired, I am weak, I am moved. Through the storm, through the night, lead me on to the light. Take my hand, precious Lord, lead me home. Lead me home. La atu le avanoa i le susuga i le toeaina ia Tauiliili pe na te taitaiina le tatou lesona i lenei taeao. Ia ae siaao mai ia i latou ia e fia o i le pito lea tamaiti. Ia ona tuuina atu lea i le tuafafine ia Tepora e transfer sao lava ia le telefoni na tou te finagalo e o i le pito tamaiti ia ona tuuina atu ai lea o outou faamolemole. Na o le oomi mai lava o le omi mai lava o le o le o le o le aao foi lea sii i luga faapea faamolemole. Ia. A Pora, po na e tagai atu ai Pora faamolemole. Hands, hands up. Ia. Ia, ia. A lau susuga toeaina Tauiliili lele lele saunia tatou lesona i lau matutua. Ia, okay. E lala, au whai atu ai. Au te iloa lou faletua na la alu e saunia le lesona tamaiti. E iloa po ai na sauni lesona tamaiti. Ia, o lagonga mai faamolemole, friends. Ia, faamalo atu, faafetai i le tatou Ekalesia i lenei taeao. Malo lava le soifua maua ma le lagi e mama. Ia le alofa ma le agalelei o le Atua ua mafai ona tatou aulia mai foi lenei Sapati. Sapati lona lua lenei o tatou ai pea i vavao o le faamai o le Koviti, ia ma tatou faaaogaina pea nei upega tafailagi tatou te talatalanoa ai ma tatou mafuta i sauniga tau i le Sapati, ia po o sauniga foi lo tatou Atua. Tatou te viia ai pea le alofa ma le agalelei o le Atua i le faaaogaina foi o le poto ma le atamai ua mafai ai ona tatou fesootai pea i luga o lenei upega tafailagi, ia e ala i le atamai ma le poto o tuuina mai foi ia te tatou, po o nisi foi, aemaise foi ia le vaega o lo o hostinga le tatou polokalame. Ia, aua le faaauauina pea o tatou sauniga i lea Sapati ma lea Sapati. Ia, faatalofa atu foi o le Sapati muamua lenei, nei kuata fou o tatou aulia mai, kuata lona lua o lenei tausaga 2022, ia ua mafai ona tatou aulia fiafia mai. Ia, o le Sapati foi lenei o le e tatau ona i ai le tatou faamanatuga, ia ae peitai ane ona o vavao o le Koviti, ia ua tatou le mafuta i tatou malumalu tatou te faataunuuina lea sauniga taua ma le sauniga faapitoa mo nei kuata. Ia e talitonu ia le loto ma le agaga ia e le o toe mao se taimi po o lea vaiaso ua tatala ia tatou vavao, ia o tatou mafuta faatasi lea i le tatou malumalu mo le tatou sauniga o le faamanatuga. Ia, a o lea la tatou feagai ma le tatou lesona, o le lesona o lenei kuata ua faapea ona tatou taulimaina foi po ua faapea ona aumai e le Ekalesia mo tatou tatou suesue ai. O lea ua tatou suesue i le tusi o Kenese. O le tusi o Kenese lea ua tatou suesue ai i lenei kuata. Ia o se faamanuiaga foi ia te tatou, e le o ni mea fou ia nei suesuega. Ia ae toe faamanatu mai pea ia te tatou ia le tulaga o le aoaoga Tusi Paia, aemaise ia le amataga na fausia ai tatou i le Atua ma le fausiaina o le lalolagi, ia aemaise ia le faavaeina e le Atua o le lagi ma le lalolagi, ia aemaise foi le fausiaina o tagata na faia i le uluai taimi o le fuafuaga a le Atua. Ia, o le a pulou mai lou ao se i fai se tatou tatalo ia mo le tatou lesona i lenei taeao. O matou Tama i le lagi, ia matou te faafetai i lau afio, lenei avanoa taua ua mafai ona matou maua, ia lenei foi Sapati ua matou le potopoto faatasi, matou militino faatasi ma lau Ekalesia i ou malumalu. Ia, a ua matou mafuta i luga o lenei upega tafailagi ua e faaaogaina ma e tatalaina mai le avanoa matou te mafuta ai, ma matou faalogologo ai ma matou mafuta faatasi ai ma lau Ekalesia. Ia matou faalogologo foi i se feau, ia po o ni lesona taua foi e aoina ai matou i lea Sapati ma lea Sapati, ia aua le luitauina o matou olaga taumafai ma matou olaga, ia faatalitali atu o le aso tele e te toe afio mai ai, siitia e matou i le lagi ma le ola e faavavau. Faafetai tele Tama faatasi mai, auina mai lou agaga e faamatala ma faaauiliili ia te i matou ia upu o lenei lesona, ina ia aoga i lo matou ola auauna i lau afio. Matou faafetai tele i lou faafofoga mai, ia faamanuia atu i lau auauna pe afai ua matou le mafuta mai lenei taeao, ua faapea ua aafia i mai i le tino po o le a lava le tulaga o i ai, ia matou tatalo ia faapea ona i ai le tausiga ma le puipuiga a lau afio. Faatasi mai ona o Iesu. Amene. O le tatou lesona muamua lenei vaiaso, ia o le autu o lo o i ai, ia o le fuafuaga. O le fuafuaga a tatou suesue loa le tusi o Kenese. E tau mai loa le tusi o Kenese ia te tatou. Ia o mea lava ia e amata ai o tatou tilotilo i ai, pe amata o tatou vaavaai ai, au tau mai loa le tusi o Kenese, o le mea muamua e tau ai tatou, le tatou mafaufau, o le fuafuaga. Ia, e le gata o le fuafuaga, ia e tele tala tele taua, tala tetele ai e totonu o le Kenese, o le fuafuaga, ia o le faiga o le uluai tagata, ia o le pau, o le tala ia Noa, pei o story ia po o tala ia lea i totonu o le Tusi Paia e a tatou talanoa loa i le Kenese, ia o tatou manatua o tala masani na tatou talanoa i ai, ia pei o tala masani lea lea tatou te faalogologo i ai. O le tala lea i le fuafuaga a le Atua, o le fuafuaga a le Atua, o le tatou mau autu la i ai. Mai i le Kenese muamua fuaiupu muamua, na faia e le Atua le lagi ma le lalolagi i le amataga. Na faia e le Atua le lagi ma le lalolagi i le amataga. O le ata lea e tatou te faitau pea i ai, ma o le mau lea, o le mau autu foi lea, ae fesili i tatou whanau, tatou fesili loa i tatou whanau. O le a le Kenese muamua fuaiupu muamua, ia, tauloto mai loa i tamaiti, tauloto mai tamaiti mai na faia e le Atua le lagi ma le lalolagi i le amataga. O le atu foi le pe foliga mai e faafaigofie ma ua tatou masani ai i le mau ia, ma ua aemaise tatou kerisiano. Ae o le aoaoga e pito sili ona taua le e tatau ona tatou vaai ai i le ata lea, o le itu lea. Aemaise lava e le gata i tatou lea ua tatou matua ia, lea ua tatou mautinoa ma tatou iloa lelei lava, o le aoga Tusi Paia, o le amataga ai na faia e le Atua, mea uma na faia e le Atua mai le amataga. Ae o le mea pito sili foi la ona taua lea ia te tatou foi lea tatou tilotilo ai o lea e aoao ai tatou fanau. A lea o le taua lena, aua ne i galo ia te tatou, ia aoao pea tatou fanau i le mau lava lea. A o le taua o le mea lea, leaga o lea ua tele aoaoga ia ua sau nei i le lalolagi. O lea ua matua i le faaonaponei ma le sau o le malamalamaaga lea ua sau nei i le lalolagi, aemaise le faasaienitisi lea ua sau i le lalolagi i le taimi nei. Ia tua i ai se tatou atunuu ua laitiiti lava se tatou atunuu. Ia ae a tatou o i fafo, ua amata ona, e oo lava i isi ekalesia ua amata ona latou, amata ona tau mamaluelue a latou faatuatuaga i le, i le talitonuga lea, le talitonuga lea, na fai e le Atua le lagi ma le lalolagi i le amataga. O le fuafuaga na fai e le Atua. O le mea taua la le le taua tele ai le aoaoga foi ma le tatou tilotilo i ai i le ekalesia. O le taua o le aoaoina pea o le mau lea, ia tatou fanau, ia faasolo mai mai le mau foi lele o le tusi o ai foi. O le a foi, taimi foi lele lea na tupu ai ia tagata lea o Solomona. Fai atu ia le Atua ia Solomona, afai ia, e tausi mai e lou nuu, e lou nuu ia au poloaiga, faasolo i au tupulaga uma lava e tau ia, tau lava amuli, ea, e tumau lava le alofa o le Atua. Faapena uma le ata le tau tilotilo i le mea lea, ina ia toto pea i fatu ma loto o tatou fanau le faakerisiano ma le aoga lea. O le Atua, o le Atua fuafua, o ia na faia mea uma lava. E le i ai se ata foi lele e tu mai e i Tusi Paia po o lea ua sau ai le aoga foi lele, o tatou na tupu mai le mea lea o le maluki. Le ua sau ai le aoga lea ma ou te fai atu e, o lea ua sau le aoga lea e fai si malosi i le aoga lea ma o le tele o isi aoga a tatou faalogologo ai i mea ia o archaeologist lea sa, o archaeologist o tagata foi suesue foi lele i mea tau, i mea tau vavau, mea tau mo kalakula vavau. E o sau faapea, e fia miliona tausaga. E fia miliona tausaga na tupu mai le mea lea ma sau ai lea sau sau ai le faapea. Ke a lea ua oso mai le mea lea, ke oso mai lea pe foliga mai o le talitonuga lea. O le talitonuga lea pe foliga mai e le i faia e le Atua se mea, ae pei o mea tutupu ae a latou ia ke a lea ua suisui malie mai le fia miliona o tausaga ke au suisui malie, suisui malie. Ae e taua tele la le aoaoga lea o le mau lea lea mo tatou aemaise a tatou fanau. Ia toto lava i loto o tatou fanau e tutupu ai. I tutupu ai i totonu o tatou aiga ma le faakerisiano ma le ekalesia. Ia latou iloa. O le a? Na faia e le Atua le lagi ma le lalolagi i le amataga. Na faia e le Atua le lagi ma le lalolagi i le amataga. Ia matuai tape lava le aoaoga lea e na tupu mai ia tagata le pe na o mea na tupu mai suisui mai a sau a le fia fia miliona. O le talitonuga lea i ai a le Tusi Paia, e le i atoa se miliona o le tausaga o le lalolagi. Ae faalogo i talitonuga o saienitisi ma latou aoga le mai o le mea lea ua fia miliona tausaga sau ai. Fia miliona tausaga talu ona tupu mai le mea lea, ona tupu mai lava lea, ona sausau ai lava lea, ua sui, sui mai lea mea, sui lea mea. Ae o le aoaoga moni a le Tusi Paia, e le i atoa se miliona tausaga o le lalolagi lea tatou te ola ai faamolemole. E leai se mea, e leai se aoaoga faapena o le Tusi Paia. Lea e manino le aoga lea i le Tusi a Kenese, na faia e le Atua le lagi ma le lalolagi i le amataga. Ia, a faapea e i ai se isi e fia faasoa mai i le tatou lesona, ia mafai lava ona faasalavei mai le fai lesona faamolemole. Pe i ai sau fesili, pe i ai foi ia se manatu e fia faaalia. A tatou o i le, o le aoaoga la lea na fai e le Atua le lagi ma le lalolagi. Na i ai tusi na i ai i totonu o le tatou lesona sa tatou aoaoina. O na e faamaonia mai ai le gata o le tusi o Kenese, i le fuaiupu lea fai mai na fai e le Atua le lagi ma le lalolagi. Ae i ai tusi na e taua mai totonu o le tatou lesona po o tusi o le tatou lesona i ai. Na i ai le tusi la Salamo Salamo. O tusi na la e faamaonia mai ai. E na fai na e i le Salamo le 100 pe a tatou faitau fai mai. Ia outou ia alalaga ia Ieova le lalolagi uma. Ia outou auauna atu ia te ia ma le fiafia, ma ia outou iloa o tatou, ia outou iloa, na fai e tatou e le Atua, ua fai tatou ona. O le faaupuga na na sau ai le tusi na o Salamo na e 100. Na fai mai, ia outou iloa, O mai outou i o le luma ma le alii ia outou o le Alii o ia lava le Atua. O ia na faia i tatou, ua fai tatou ona. A, mai, ia, o ia na faia i tatou. A, mai o ia na faia i tatou, ua fai i tatou, o lona nuu i tatou, o le lafu mamoe ua ia fagaina. O le faaupuga na, tasi na faaupuga na e sau ai. Lona uiga la e te aumai na, e le na o le tusi o Kenese o lo o molimau lea, e na faia e le Atua le lagi ma le lalolagi. O lea foi la e aumai isi tusi ia pei o le, o le tusi la lea o Salamo 100, fai mai, ia outou iloa o Ieova o ia lava le Atua. A, o ia na faia i tatou, ua fai i tatou. Lona uiga, o lea e faamaonia mai, o tatou ua fai tatou le Atua. E le i tutupu mai tatou se isi mea, a, e le i tutupu mai tatou se nuki, e le i, tatou te le i olo olo ake au tutu mai tagata latou ia pe tutupu agi se a se mea o tutupu mai ai i le lalolagi. A, pe o le talitonuga lea, a lea fai manino mai le Tusi Paia. O ia na, o ia na faia i tatou. A, o tatou o mea na faia e le Atua. O tatou o le, o le, o le, o le tusi la i o le, i le Kenese lea na fai mai o le galuega pupuli a le Atua na faia o ai, ua faia le tagata i lona, i lona faatusa. A, i le Kenese a, fai mai ua faia le tagata i lona faatusa o le, o le faatusa o le Atua na fai ai le tagata. A, i le galuega mulimuli lava la na faia e le Atua lea, i le lalolagi i le foafoaga. O le tagata, a, ona, ona faaiu ai loa lea o galuega a le Atua i le Sapati. A, ia, o le, o le ata la lena lea e i ai foi la isi mau lea fai mai i le tusi na o, i le tusi a foi, o Mataio lena e, se i sue e foi sa lau tusi le tusi o Mataio e 25 foi ma 14 30. A, na i ai foi le tusi foi lele o Ioane, o le tusi Ioane, Ioane na na i ai le tusi foi lele Ioane, Ioane muamua. Ae fai mai o, o le a foi, o Iesu le lokou, a, o ia o le upu, a, le upu a le Atua. Fakatusi atu mai, sa i le amataga le upu, sa i le Atua le upu, o le Atua foi le upu. O ia lava, o le Atua le i le amataga, na ia faia mea uma lava, e leai foi se mea e tasi na faia e le i faia e ia. Ae vaai, a, tasi la lea mau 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 ma tasi lea faamaoniga e mai lava le Tusi Paia. O ai? O le Atua le, o le, o le mau lea lea tatou iloa lava le faatatau a le mau lea o Iesu lea tautala i ai, o ia o le Atua. A, ae fai mai le, ia le faaupuga la e fia faataunuu mai, na ia faia mea uma lava, e leai foi se mea e tasi na faia e le i faia e ia. A, o uiga, o ia lea sa i le amataga, o ia foi lea sa faia mea uma. A, mai o ia lea sa i le amataga, o le Atua na faia mea uma lava, e leai foi se mea e tasi e le i faia e ia. A, o le faamaoniga la lea o le faamatalaga lea le i o Kenese. A, o uiga, o lea e tatou te o lava i le, i le, i le faaupuga foi lele lea foi sa sa maua mai le faitauga le au le aso foi lea faitauga le mea lea o le a faamatala i Tusi Paia, Tusi Paia, le lea tau faa-Peretania o le a sola scriptura. A, o uiga la e faamatala i Tusi Paia, Tusi Paia, e le gata la fai mai Kenese o le Atua fuafua o ia na faia mea uma le lagi ma le lalolagi. A lea foi e lagolago atu isi mau lea le na Kenese la e mafai mai ai. A, ina e le na Kenese la e fai mai ai ia, e, o le Atua, o le Atua fuafua, o le Atua lea na faia mea uma le lagi ma le lalolagi. A lea foi tatou faamaonia mai le Salamo 100, a, fai mai, na faia i tatou e le Atua. A, a, ua fai foi tatou mona, a lea ua tatou omai i le Ioane lea muamua. A, lea fai mai o le Atua, o ia sa i ai le amataga. A, na, na, na ia faia foi mea uma lava, e leai se mea e tasi na faia e le i faia ia. A, e leai se mea e tasi na faia e le i faia ia. A, o, o le, o le, o le, o le, o le ata la lea le e faamatala mai pea ma tau mai atu i tatou. O le Atua lea tatou te tapuai, o le tatou Atua lea tatou te auauna i, o ia o le Atua fuafua. O ia na faia mea uma lava. A, e matua manino lava le Tusi Paia. A, e matua manino le Tusi Paia. Ia, susuga moe lea pe faapea tau simele ao. A, le faafetai. O le lesona ia o le Sapati lenei ma le lesona amata o le kuata lenei. E faatatau i le tagata pei ona e saunoa i ai. Na faia e le Atua le fuafuaga sa na faitau atu i parakalafa faaopoopo ia i tua, na faia e le Atua le fuafuaga ona sa tapena mo le tagata. A, Lea la sau ai i le Salamo e 100 lea, a o le fuaiupu muamua seia oo i le fuaiupu e 3 lea e i ai le faamatalaga lea. O le tiute lava ia o le tagata ia, ia vivii i le Atua. Aua fai mai sa faia i tatou mona. O lona uiga sa faia i tatou mo le Atua. O tatou o lona nuu. Ae a faitau foi la le Esoto e 20 a o le fuaiupu muamua a fuaiupu e 8 o 11. O le tagata foi lena e talanoa i ai le Esoto lena lea fai mai ia e manatua le aso Sapati e te faapaina. Lona uiga la o mea uma o le foafoaga a le Atua sa tapena mo tatou, sa tapena mo tatou tagata le foafoaga lea pei ona manino foi i le folasaga a lau susuga. O lea e talanoa le lesona i tagata, o lea e talanoa ia tatou. Lona uiga la o le faitau atu ma suesue atu i le lesona. E le i vaai maualalo le Atua i lana galuega foafoa mo tatou. Sa tapena muamua e le Atua le foafoaga. Ia, tapena mea lelei uma. O silasila atu le Atua ua lelei, ia na faatoa faia lea le tagata. Ae fai foi le tagata, e fai le faatusa o le Atua. Ia ona tuu loa lea o le tagata i le foafoaga lea, e na te faaaogaina. O le lesona la o le taeao lenei ma le, o lea e talanoa ia au a ia, o au a ia lea e talanoa mai ia te au ona o le foafoaga na tapenaina e le Atua. O le foafoaga mo au ia ma lou aiga. E oo foi la i so o se tagata, ia, amuia au ia, amuia foi lau susuga. Sa tapena e lelei le Atua le foafoaga, ia mo tatou. Ia ae le i faia i tatou e tuu le foafoaga. Ia o lea ua e soifua ia mo ou ola ai foi au. Ia faafetai lava mo le avanoa. Faafetai, faafetai mo le manatu manaia le manatu o le susuga toeaina, ae sau nei a pe a tatou suesue ona le e tatou te faatiti foi le lava le taimi. Ae a tatou suesue lenei ua tusi suesue ma tatou lesona nei i le vaiaso nei o le Kenese na muamua ma le Kenese 2. Tasi na tusi suesue na i ai le tatou lesona. O le Kenese muamua ma le Kenese 2 na i ai a tusi suesue na tatou lesona. Ae suesue lelei ai ma titile i le amataga mai o le faiga e le Atua le fuafuaga. E le i faapea na mataoso loa le Atua fau loa oe ma au. Pei o le saunoaga a le susuga toeaina. Amata ona fai le Atua i le lalolagi, ma mea uma lava e faatumu ai le lalolagi. Faatoa mulimuliai lava fai lea, fai le tagata ma le a, ma le Sapati, pei na uma ona fai e le tagata, fai loa ma le Sapati, pei o le ata lena lea e masani ona tatou talanoaina ma tatou vaavaai. Na uma ma loa fai mea uma i le fuafuaga, fai loa le tagata, uma le tagata, fai loa ma le Sapati e malolo ai le tagata. O le matagofie lena ma le taua o le fuafuaga na faia e le Atua. Lona uiga i le a tatou vaai ai le leitioa fai mai le i le tusi foi lea a Peteru mai o le o le o lona tufuga foi ma lona mataisau o le o le Atua lea, o le aai na fai le Atua lona tufuga ma lona mataisau o le Atua lea. I le amataga na fai ai e le Atua lea, le lagi ma le lalolagi i le matagofie o mea uma na i ai. I le matagofie o le sauniuniga ma le planiga e le Atua o le o le lagi ma le lalolagi, aemaise lo tatou lalolagi. Ona tuu lea i o tatou, na uma na fausia i tatou tuu i totonu o le lalolagi. Ia, tuu loa ia ma le Sapati, ia, fai loa ma le Sapati ma mea ia, malolo ai le tagata. E malolo ai le tagata. O le isi vaega na tatou lesona taeao nei e tatou te talanoa i le Sapati. A lea tatou te faasolosolo atu i le amataga i le fuafuaga a le Atua na faia, ma le matagofie o lana fuafuaga, ia o le susuga Mapsua la e sii mai lona ao. Faafetai i lau susuga i le faiaoga. Ae tatou te le i see ese ma le Salamo le 100 sa e taua. E manaia ia e i ai mea taua na i ai. O lea ua tatou talanoaina ia le autu o le lesona o le fuafuaga. O le lalolagi ma mea o i ai na faia e le Atua, ma e sao lava ua leai se mea e lilo na mea ua leva ona tatou aoaoina. A o lea ua toe aumai ai ia i tatou ia le taua o le fuafuaga a le Atua. A o le Salamo lea e 100, afai e silasila i le fuaiupu muamua e oo i le 3, o lena e tau mai ai ia le va o le tagata ma le Atua. Le Atua fuafua mai tatou na fuafuaina e le Atua. Fai mai le fuaiupu muamua, ia alalaga iā Ieova le lalolagi uma. Fuaiupu e lua, ia outou auauna atu iā Ieova. A, ia o le fuaiupu lona tolu, fai mai a, Ia outou o i ona luma ma le alaga fiafia. A, o lea e faatatau ia i tatou tagata na fuafua e le Atua. E tatau ona tatou iloa le Atua o le Atua fuafua, e tatau ona tatou iloa lona silisili ese, ma lona matautia, ma lona alofa ia i tatou. Le ala e aumai ai fuaiupu na, fuaiupu muamua, na e aumai ai upu na, fuaiupu muamua ma le lua, ma le tolu, fai mai ia tatou alalaga, lona uiga, e tatau ona tatou iloa le matautia o le Atua, ma tatou iloa le Atua fuafua, ma tatou iloa lona alofa. A, ia lea tatou te silafia ma iloa uma. Mafua foi ona tatou maua lenei Sapati o le alofa o le Atua. O le mea la e tatau ona fai, e tatau ona tatou alalaga i le Atua. A, e le gata o le lalolagi uma, ia aemaise i tatou o le Ekalesia filifili a le Atua. O lona lua, e tatau ona tatou auauna atu ia te Ia. A, auauna ma le fiafia ae aua le faia ma le ma le a foi nei ma le ma le ita ma ma le tulaga e tatou te faia foi lele pei e na ona faataunuu. Me taua na lea mai i Salamo e 100, o lona lua. Tatou o i luma o le Atua ma le alaga fiafia. Tele o taimi o ai le fanau o le Atua i luma o le Atua. Ia, e le faamasino e le isi le isi, ae tatou te lagona e tagata ia lava. Ia, e tatou te o lava i isi taimi i luma o le Atua e i ai le isi e alu le fiafia. A, ia, ia le faamasino, ia, na e silafia e le tagata ia. O lona tolu, fai mai ia outou iloa Ieova, a, o ia lava le Atua, o ia na faia i tatou, ua fai tatou mona, o lona nuu i tatou, o le lafu mamoe ua ia fagaina. O le mea taua na, e le gata o le Atua na faia le lagi ma le lalolagi ma mea uma o i ai, ia ae o le Atua foi e tatau ona tatou iloa, o ia o le Atua fuafua. O le mea lena e tatau ona iloa e le tagata na fuafuaina e le Atua. A, fai mai ia tatou iloa Ieova, ia tatou iloa o ia o le Atua, o ia na faia i tatou, e le i faia i tatou mo se isi mea, na faia i tatou mo le Atua. A, ia, o le nuu o le Atua i tatou, o lana lafu mamoe i tatou, o le fafaga i tatou e le Atua i aso uma. E le gata i le tino, ia ae silisili le agaga, pei foi ona tatou faasoa ma talanoaina i lenei taeao. Ia se manatu puupuu lena e faaopoopo atu i le tatou lesona. Ia faafetai, manaia le manaia faasoa mai o le tatou lesona i lenei taeao. A i ai se isi e fia faasoa mai, ia sii mai lou aao pe faasalamei mai leaga ou te le o iloa uma atu outou i luga o lau o lau o lau Zoom faamolemole lava. A faapea e le o iloa atu ae o le sii mai lou aao ia ona e valaau mai lea faamolemole lava. O le taua lena o le o le o le o le o le vaega muamua lea o le tatou lesona o le Atua fuafua. A, o le Atua fuafua, o ia na fuafuaina mea uma. A, pei la ona ona faaopoopo mai foi Iesu a toeaiina i lenei taeao. A, fai mai e le gata ia tatou lua, o i tatou na fai e tatou i le Atua, na fai foi tatou mo mo le Atua. A, e le i faia tatou i le Atua foi na tuu i ai o le faatoaga i Etena po o le lalolagi lea tatou te i ai. E na o tatou tafafao ma tatou a, na ma fai lava le loto o le tagata ia fai mai, na faia foi tatou mo le Atua. Ua fai tatou mona. A, o le uiga na o ia fai tatou mo le Atua. A, e le gata la o ala, o le fesili lea tau fesili, o a mea e fai tatou mo le Atua, o a mea tatou te faia mo le Atua. Ia na e ua faamatala mai lava i i i i faaopoopoga mai, ia le ia vivii tatou i le ia vivii le Atua. A, tatou tapuai i le Atua, e gata tatou toe tapuai i le Atua, tapuai ma le fiafia i le Atua. A, o le o le o le aka la lea na aumai e le Atua fuafua, e gata o mea uma na fuafuaina e le Atua mo le tagata, ae na faia foi la le tagata mo le Atua. A, e le i faia le tagata mo le a mo ia lava ia, ae na fai le tagata mo le Atua. A, le gata o saunia e le Atua mea uma mo le tagata, tuuina atu i o i Etena i le taimi na e le i faia le tagata. Fai mai a, o aso uma na fai ai e le Atua mea uma taitasi o le fuafuaga. Mai e faaiu ia le faamatalaga lena e fai mai mea uma na fai e le Atua i le aso ma le aso, fai mai, ua silasila atu o ia, ua lelei. A, e le i ai se mea na faapea na, na faifai le Atua faapea sisi fai ma sisi atu le Atua, e i ai se mea faaletonu. E i ai sina tamai a, tamai masepu laitiiti, po o sina tamai a, tamai faaletonu laitiiti, pe faapea mai la ia le, Na koe tago loa le Atua koe faasao pe koe faasao. Fai mai mea uma na fai e le Atua na faaiu mea uma. Silasila atu o ia ua ua lelei mea uma. A, fai le tagata, mai uma foi fai le tagata, silasila atu le Atua ua lelei, fai loa ma le Sapatu. A, fai loa lea ma le Sapatu. A, o le, o le, o le, o le tulaga la na, o le fuafuaga lea na fai e le Atua. A, o le fuafuaga na fai e le Atua na i le tatou vaega lona lua o le tatou lesona. O le fuafuaga lena na fai e le Atua, na fai uma ia. Mea uma le tatou amata mai le, tatou o le, i le, i le Genese na i le tatou amata mai le, i le faiga o le malamalama lea, le ao ma le po, a, ua eseese le ao ma le po, sosoo mai lava ma isi mea uma, o vao, o, o le fanua, ua eseese le sami ma, ma le laueleele, mea uma taitasi uma ia na fai e le Atua mai mea uma ia. Na fai e le Atua ina ua uma ma maea ona fai lea mea i le aso, le aso, silasila atu le Atua, ua lelei, a, ua lelei. A, e leai se mea na fai e le Atua e faaletonu. A, io, o ai lea e sii mai lona ao. Effie. Lagona mai. Ia, sau e. Faafetai le manatu, faafetai mo le avanoa. Matau atu le autu o lenei Sapati o le foafoaga a le Atua i le lalolagi. Tatou mafaufau i le upu lea foafoa. Foafoa o lona uiga o se mea fou, o se mea o le a matuai muai fai, tusa o le mea o le a fai. Na nunumi le lalolagi, na leaga le lalolagi, leai se mea o i ai, leai ma se mea na tutupu i le lalolagi, vaai mai, silasila mai le Atua, leaga le lalolagi, leai se mea e tutupu, leai ni tagata, leai ni mea uma. Fai mai le upu, muai foafoa, na muai fai. Luga la o se lalolagi fou ua fai e le Atua. Silasila mai le Atua, ua le talafeagai lana tagatagai mai le lalolagi ma le lagi. Mafaufau le Atua fai loa le muai fai, foafoa. Fai loa e le Atua le lalolagi, aua sa nunumi ma mesi le lalolagi. Fai loa e le Atua le foafoaga lea ua amata i le aso muamua ona fai le lalolagi. Ia fai loa aso lona lua ua faasolosolo pea i le vaiaso, i aso taitasi o le vaiaso. Silasila mai le Atua, oka se manaia ua matuai lelei le muai foafoaga lea a le Atua na fai. Pe a tatou mafaufau i le autu fa mai foafoaga. Na oo loa i le aso fitu, aso lona fitu, faapaleina lea o galuega a le Atua o le tagata. Fai ai loa le tagata. Lea na muai fai ai loa le tagata. Vaai mai le Atua ua matuai manaia mea uma. Ua lelei le lalolagi ua leai se mesi. Ia na fai loa lea o le tagata, tuu le tagata i totonu o lenei lalolagi. Peitai, pauu tagata ma le fiafia. Vaai atu na o laau ma mea o le mutia, o vao, o manu, ae faauu ona na o ia le tagata muamua na fai. Mafaufau foi le Atua ma silafia e le Atua le loto o le tagata. Fai e loa lona fesoasoani. Lea la ua tatou i ai, ua tatou feola ai foi ngā tulaga. Ma fai Sapati, ua tatou iloa tapuai, ona o la e muai, muai. Alofa mai le Atua, faamanuia tagata. Tatou maua ai le Sapati fiafia lenei, lea ua tatou tapuai ai le Sapati aso lona fitu. Ia o le fesoasoani lena a lenei aiga i lenei taeao pe o lo o faafofoga mai. Ia, O lo o ava mai maua lelei. Ia, faafetai, faafetai mo fesoasoani mo le tatou lesona lenei taeao. A, taua ia ia fesoasoani ma faamanatu mai ia te tatou i le tatou lesona. A, o le tulaga la lea i ai o le fuafuaga na fai e le Atua, ona uma loa lea ia lea ua fai Sapati. A, o le Sapati lea na fai o le aso lona fitu o le vaiaso. E, i le tala lava a le Tusi Paia lea na fai mai ia le ia le mau lea na fai mai le Esopo e 22 pe 8 e 11. Fai mai ia e manatua le aso Sapati e te faapaiaina. Pei o le pei o faamatalaga ia ua uma ona tatou fai atu le amataga, mai na fai lea, na fai e le Atua le tagata, na fai mo le Atua. A, na fai mo le Atua. A, lea la ua tatou oo mai i le Sapati, ona fai loa laia lea e le Atua le Sapati, tuu e tolu le tagata e, ma, e malōlō ai, ma faamanatu atu ai le tagata, o le Sapati o le aso lona fitu o le vaiaso, o le aso e tatau ona tatou a malolo ai. A, lea la na tusi ina ua aumai le Tulafono a le Atua na i le Esopo e 8, Esoto e 20 fuaiupu e 8 e 11. La e fai mai ai le tala a le tusi, ia e manatua le aso Sapati. E le i fai atu le poloaiga, e le o se poloaiga na fai i manu ma laau ma isi lava mea uma o le fuafuaga. O le poloaiga lea, na fai mai i le tagata o oe ma au, le tagata na faia i le faatusa o le Atua. A, na pau lea o le mea na faia e le Atua i lona faatusa. E le i fai mai na fai uma lava mea uma na fai ia laau, fai manu feai, o i'a o le sami, mea uma. E le i faia e se isi lava, na fai lava, o le ata ia na fai e le Atua e fai ai ngā mea ia. Ae pau lava le mea na faia i le faatusa le Atua, na o, na o oe ma au, o oe o le tagata. O le tagata o le palealii o le fuafuaga a le Atua, na fai i le faatusa o le Atua. Na pau foi la o le ia uiga, na talanoa ma le Atua. A, na pau lava lea o le, o le, o le, o le, o le, o le, o le fuafuaga na fai e le Atua, na talanoa ma le Atua. O ai? O le tagata. A, na fesootai ma le Atua, na fai e le, e le Atua le tagata i lona faatusa, ina ia fesootai laua, a, e talanoa ma le Atua. A, e le i talanoa le, le Atua i le laau, pe talanoa i le manu pe o le maufeai, po o a lava, po o ia o le sami. Na talanoa le Atua i le tagata ina ua uma ona faia le tagata. A, ina ua uma ona fai le tagata, ona talanoa lea o le Atua ma le tagata. E le i fai mai le Tusi Paia na talanoa le Atua i se laau po o se manu, po o le a se mea na fai mai na talanoa ia Atamu ma Eva ina ua uma ona faia i laua. A, na talanoa ma le tagata. A, mea la lea na ala ai o nei mea uma na faia, na fai e le Atua mo le tagata, ae na fai foi la le tagata mo le Atua. A, e le gata o mea uma na fai i le fuafuaga e fai mo le tagata, ona fai ai lea o le tagata mo le Atua. A, e fesootai ma le Atua, e talanoa ma le Atua. A, e, e malamalama i le Atua. A, e, e talitonu i le Atua. A, o mea uma ia na fai a, mea la lea na lea na fai loa lea lea, fai loa le Sapati, tuu e le tagata. Ia fai mai loa lea lea le Esoto na e 20 fai mai, ia e manatua le aso Sapati, e te faapaia. E le i fai atua le poloaiga na i se maga. Na fai ia te oe ma, na, na fai mai i le tagata e malamalama i le Atua, na fai e le Atua i lona faatusa. A o le poloaiga na faia mo oe ma au, ia e manatua le aso Sapati. Ae alu le, i le afu, ae alu i le, i le Tulafono a le Sapati na e fai mai, a, fai mai, o oe ma lou atalii ma lou afafine, o lau auauna tane ma lau auauna fafine, o au manu foi ma le tagata ese o lo o mau ma oe, ma va, a, e, o le poloaiga la lea na aumai ia oe, a e lavea mai mea la i lalo o oe, a, la i lalo o lau vaavaaiga, a, e le gata o lau fanau, o au auauna, a o au manu foi, a, fai mai. Ea, mea la na e fai loa mai ia tatou, e le fai atu le poloaiga i manu, ua fai i tagata. O le tagata lea e pulea mea ia, le, o ia o le ulu o le aiga, a, o ia o le, o le taitai o le aiga. Lea, fai mai, e oga lana fanau lea, a, lana fanau lea, o lou atalii ma lou afine, e oga lana auauna tane ma lana auauna fafine, e fai lana auauna, a, aua o aso, o atunuu la, e fai auauna a tagata foi ia milionea, e fai latou auauna, a, mai le gata la o lau auauna tane ma lau auauna fafine, a o au manu foi, o au manu foi ma le tagata ese o lo o mau ma oe. A, o le poloaiga la na aumai le Atua, na e faamaonia mai ia te tatou, tau mai ia te tatou, o le poloaiga o le Sapati na aumai mo oe ma, a, na aumai mo tatou. A, ina ua uma le fuafuaga, e ui lava na faatoa tusi mai i Tulafono i le taimi o, le taimi o, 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 o Mose ma le taimi lea i le taimi o le Esoto. Ae o le, o le, o le, o le fuafuaga, na uma loa fai tagata fai loa le Sapati, tuu e, faamanatu atu i le Atua i le tagata i le taimi lava, o le Sapati e tatau ona e malolo. O le Sapati e tatau ona leai sau galuega e fai ai, e pei ona ou malolo, pei ona malolo ai le Atua ua uma lana galuega fai uma i aso e ono o le vaiaso. Malolo le Sapati, e faamanatu atu ai le tagata, ia e malolo le Sapati, e leai se mea e tatau ona e fai ai. A, uma ona fai oe, tuu loa le Sapati e te malolo ai, sauni ai mo le a? Mo aso e ono o le vaiaso e te e galue ai, e galue ai, ia ma fa, ma faaiu foi le aso ono ia ia galue, ma e malolo le Sapati. A, ia pei foi la lenei Sapati ua tatou malolo tatou aiga, o lea ua e faafofoga mai, o lea ua tatou fai tapuaiga i luma nei, tatou malolo ma tatou tapuai ai i le Atua. A, o le a? O le aso Sapati. O le faailoga lena, a, o le faailoga lena, pau lava lea o le mea lea tatou te iloa lea e oo mai i le taimi nei, o e pau lava lea o le mea e faamanatu mai ai pea i le tagata ma le lalolagi, o le Atua, o le Atua fuafua, o le Sapati o le Atua. Ia, o le susuga ia Moe. Ia faafetai lau susuga le ia aoga foi lenei taeao. O le Salamo loa e 100 lea e faamatala mai ai le tiute e tatau ona faia o le tagata. A o le fuaiupu la e 5 lea e pito i lalo, o le tau faaiuga lena o le o se faamatalaga lea e fai, fai mai. Auā e lelei Ieova, e faavavau lava lona alofa, e oo atu lava lona faamaoni i lea tupulaga ma lea tupulaga uma loa, a, ua uma loa i ina. O lea la ua uma ona faia, lea ua tau mai, ia o tatou auauna ia Ieova ma le faamaoni, aua o le alofa o le Atua e oo atu i lea tupulaga ma lea tupulaga e aofia ai ma le tupulaga lea i tatou. O le fesili la, o le a se mea a tatou e tatau ona fai e tali ai le alofa o le Atua? A lea i le Mataio lea e 25, a, Mataio e 25 a o le fuaiupu e 14 e oo i le 30, lea ai tala masani foi lele, a, tala masani foi lele tagata lea sa alu malaga, ia e valaau loa ana auauna e toatolu e omai se i avatu i ai, ia, ia o le lima i le tasi tagata, o le lua i le tasi tagata, ia ma le tasi i le tasi tagata. Ia alu loa la ia o le lima, ia ua fai lona tiute, maua mai le isi lima. Alu le lua, fai lona tiute, maua mai le isi lua. Ia a se vaaiga faanoanoa a le tasi, a, o lea sa fai mai le Salamo le 100. O ka le tele o mea lelei ni fai e le Atua, a tapena e le Atua mea uma, maea mea uma. Kali loa la le tagata, ia le kali la lea a le tagata, a. E mai le kasi na le kasi a ke ofa. Se i lima foi ua e tele. Ae na le kasi ae alu loa i ngā eli faamaoni le pu, ia ae tāgumai ai loa, a. I whaauka la i ai le, a. I koe i ngā mea lea, lea ua tātou kali le agalelei o le Atua, le tapenaga mai le amataga o le foafoaga, tapena mo tātou, a. Lea foi ua toe aumai le faamatalaga lea a le Salamo, i le tiute ma toe faamatala uma mea mea a le Atua sa fai. Fai mai loa, ia ia auā e lelei o ia, aua e faavavau lava lona alofa, e oo atu lona faamaoni i lea tupulaga ma lea tupulaga, a, ia ona fesili loa lea, o le a la le mea a le tupulaga lenei e ola ai au e tatau ona fai i le taimi lenei, a. Ia, lea fai mai e avatu ai kalegi, e se i vaai la i mea a le aufaikalegi, a. E aoga tele foi lea lea lesona mo au lava ia. Aua pei foi lea na e faasoa ma e saunoa lau susuga le taitai, a fai ai tatou e le Atua, a, fai mona e logoina, a fai ai tatou mo le Atua, e le fai ai tatou mo se isi mea. Fai ai tatou mo le Atua. O le a la le feau aumai e le Atua mo tatou? Ia o le mea lena e tatau ona tatou faia. Aua pei o lea na e faasoa foi talu ai nei se i toe faaopoopo atu lau faasoa lea na. E le o pule fai mai, ia e manatua le Aso Sapati e te faapaia. A, ua o lea fai mai, o oe, na o le tasi lava le upu lena. Ia logoina le upu lena oe aofia ai le tinā ma le tamā. A, e le lualuagia ni manatu o le tamā ma le tinā i le tausiga o le Sapati. Ae tasi lava. Aua e tuufaatasi loa le tama ma le tina i le faapotopotoga mai ona ave ai lea i laua ma tina e tasi. Na ala e faaaoga mai e le Esoko na le upu na, ia e manatua le Aso Sapati e te faapaeina. Sau i lona, o oe ma lau fanau, lona uiga, tuufaatasi le tama ma le tina, ia o le la tiute faifaatasi na, ia o le faamaoni ma manatua le tausiga o le Sapati. Ia o si fesoasoani atu na i lau susuga ma le tatou lesona i lenei taeao, faafetai lava. Tai, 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 tai mo le fesoasoani mo le tatou lesona i lenei taeao. Loma lea ua faasolosolo atu ai le tatou lesona lea. Lea ua tatou oo mai pei ona, o lea ua oo mai le susuga ia Moe i le mea tau o le tiute o le tagata, a, na faia e le Atua. O le a lona tiute? Ae o lea e i ai nai vaega taua lea i le Sapati, o le Sapati, a, o le Sapati na faia e le Atua o le faailoga, a, lea fai mai e i ai le mea la e sau i le tatou lesona, o le faailoga o le Atua, o le faailoga o le taimi. E mafai ona tatou faaupuga faapea, o le faailoga o le taimi Sapati. A, leaga o le, o le amataga i le lalolagi, o, o taimi a le Atua na fai ai le lalolagi, e le faapea o faailoga faapea na fai i taimi ia lea tatou te i ai nei, o le taimi o le uaki foi lele, a, ae o taimi e fai e le Atua le lalolagi e fai lea, o le afiafi ma le taeao, ia ma aso e fitu o le vaiaso. A, o taimi na a le Atua. A, o le faailoga la o le taimi lea ua tatou i ai, pau lava lea o le faailoga o le taimi lea e totoe nei lea lea i le lalolagi, toe o le Sapati, lea ua lea foi ua lea ua sui e tagata ia i tagata le le Sapati, taumafai e ina ia aveesea le mafaufau o le tagata ma le ma le Atua. A, aveesea le mafaufau o le tagata ma le Atua fuafua. Ia, se ko aku le susuga matua le isi mea ao. Ia, ma le avanoa. Ou te iloa e e i ai fesili na i luga o le vaega na e tolu o le tatou aso tolu o le tatou lesona. E se a fesootai ai le Sapati i le aso fitu i le fuafuaga. Ia na e taua ia lou finagalo e pei ona e faaalia. Ia, o le aso lea, o le taimi lea na faauma ai e le Atua ia lana fuafuaga. Ma e taua ma e tutasi lava e tuuese lava le Sapati ia o le Atua. Afai tatou te vaavaai ai i le fuafuaga a le Atua, na e fai mai ai e fuaiupu na afiafi ma le taeao o le aso muamua, afiafi ma le taeao o le aso lua, seia oo lava i le aso ono. Ae afai la silasila i ai i le pei ona ou fai atu i le ese o le Sapati, oo loa i le aso fitu, fai mai loa laia o le faamatalaga, a o le aso fitu o le Sapati lea ia Ieova lou Atua. Ese lava aso e ono, afiafi ma le taeao le aso muamua seia oo i le aso ono. Ae oo loa i le Sapati o le Atua, fai mai loa laia o le Atua, a o le aso fitu o le Sapati. E leai se afiafi ma se taeao, a, leaga o le aso e 24 itula mai lava i le goto o le la i le goto o le la. O le afiafi ma le taeao e faatatau i aso e ono, ae ese le taua ma e ese lava le Sapati i le fuafuaga a le Atua. O le taimi foi lea, na faamaea ai e le Atua lana fuafuaga, o le fesootaiga lena a le Sapati ma le fuafuaga. A, lea foi la tatou te tausia, e ese le taua pei foi o finagalo, tatou te le o tausia le Sapati ona o lea ua fai mai le Tulafono. Ia, ae tatou te tausia le Sapati, o lo tatou alolofa i le Atua, o le Atua fuafua na faia i tatou, ia pei foi ona aumaia le tusi o Salamo, e tatau ona tatou o tatou te alalaga fiafia, ia ma tatou iloa le Atua na faia i tatou, o le tatou tausia la o le Sapati, leaga o le Sapati e i totonu o le fuafuaga a le Atua na faauma ai le fuafuaga a le Atua. Tatou tausia la, ia, ona o lo tatou alolofa i le Atua, ae le o se masani ai tatou. Faafetai. Faafetai mo le fesoasoani susuga le Toeaina. O pei o le itu taua lea e faamanatu mai pei ia te tatou Sapati. Ua tatou malamalama uma i na mea, ua tatou iloa lelei lava, e le se pe e le fou le aoaoga lea o le Sapati ia te tatou. Tatou tatou masani pe a Sapati. O le pau lava le le a foi le sina manatu foi lele faaalia i le mea lea ona o lea ua pei o tatou la i Samoa, pei o lea ua tatou tausi faatasi nei la le Sapati ma le vaega lea lea pei e tele ai tatou feteagaiga ma isi vaega o le lotu, ia aemaise foi isi foi uso ia e i isi itu ia le isi vaega ia o le Ekalesia, ona o le faapea o lea ua tatou tausi faatasi le aso lea o le lea e tau o le Sunday, a ia tatou manatua lelei, a o le mea la lea e tatau ona matua manino lelei ai ma matua maioio lelei ai le eseesega o le tausiga o le Sapati. A o le mea lea e tatau ona matua maoti ai loa la ma iloa ai le lalolagi le eseesega o le Sapati lava ia Aso Fitu na aumai le Atua ma le poloaiga lea na aumai ia te tatou ma lea ma le tausiga a le lalolagi i le Sapati. A aua o le Sapati lea lea tau nei e le lalolagi lea tau o le Sunday lea e tausi e le lalolagi. Ia o lea tausia e le lalolagi ia le tausiga faale-lalolagi ia, a i le mea ua masani ai latou. Ae o le aoaoga a le Tusi Paia ia te tatou i le tausiga o le Sapati e pei ona tatou le pei ona tatou lea foi toe faamanatu mai nei i nai isi susuga toeaiina ia na tatou mai. O le tausiga o le Sapati mai le afiafi le goto o le la, a o le aso 6 o le vaiaso seia oo atu lea i le goto o le la o le aso 7 o le vaiaso. A o uiga o le fit o le goto o le la i le goto o le la o le tausiga lena o le Sapati, o le Sapati atoa lena, a o le Sapati atoa lena. A pei lea na fai mai ia le susuga aso o le a o le aso fitu o le Sapati lea ia Ieova lou Atua. Ae alo o le tusi o le Levitiko na i ai fai mai o le goto le la i le goto le la o le a o le Sapati atoa lena. A e le amata mai le 12 le po, a aua leaga e tasi na mea taua ia aoaoina ai tatou fanau ma tatou i le lumanai. Leaga o le tele o tatou fanau lea ua afu nei i tua i aoga o mea e mio solo ai latou ma tele ina faaseseina mai latou mafaufau aemaise le mea lea o le tausiga o le aso i le goto le la, le aoaoga a le Tusi Paia, ia goto le la, o le aso lena ua uma, amata le isi aso fou. A o le aoaoga lena e tatau ona manino ma mautu i totonu o tatou aiga i tatou fanau, ia manino lelei i tatou fanau, o le taimi a le Atua, o le goto le la i le goto le la. E le se taimi a le Atua le 12 le po, a i le isi O le aoaoga a le Tusi Paia, o le goko le la, e goko le la. A, leaga e tele a tatou fanau a fai atu lea o le le aoga ma foi. Ka ko la taimi amata le aso fai mai le 12 le po, 12 le po. A, ia o le tasi la nga vaega taua e tatau ona faamalosia le aoaoga i totonu o tatou aiga, ia tatou fanau, ia aoaoina tatou fanau i le taimi a le Atua. O le taimi a le Atua, o le goto le la, i le goto le la, o le taimi lena faale-Atua. E le o se taimi faale-Atua 12 le po, a, e le o le taimi lena a le Atua. Ia, a oo foi la le Sapatu, ia manino lelei e tatou fanau, ia ma tatou aiga, o le goto le la, i le goto le la, o le Sapatu. A, o le faailoga lena o le, e ui lava la i lea ua tatou tausia faatasi le aso lea e tasi, ae ia manino lelei, ia tau o matua iloa le eseesega o le tausi o le Sapati moni o le Atua ma le Afioga Paia a le Atua, le Sapati lea e taua le aso, a, le tausiga e tatou, tatou tagata o lo o tausia le Sapati moni o le Atua. A, ae a tatou folo loa i le tausiga lea o tausia lalolagi, na iloa loa le ua ese lava la i tatou i tatou ua le tatou le toe tausia le Sapati o le Atua i lua i lona tausiga e tatau ona tausi ai. A, e iloa ai le eseesega o le tagata o le lalolagi ma le ma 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 tagata moni o le Atua aua fai mai ia le ia le tatou lesona, o le faailoga lea o le taimi o le iuga. O le faailoga lea o le taimi o le iuga o le a? O le Sapati. A, o le Sapati. A, ia, o le ofoina o le tagata. A, e fuafuaina o le tagata mai o le galuega mulimuli lea a le Atua na fai. A, pei o tatou amata mai pea i le amataga ma tatou vai. A, o le tagata e ese mai lava lona fuafuaina. A, ina ua uma ona fuafuaina mea uma mai le Kenese muamua na i ai ma le Kenese mea uma ona fuafua e le Atua, e fuafuaina e le Atua ia, ia se mea e, e taufoliga i le faatusa o le Atua. A, o mea uma na fau e le Atua, o le aka na fau e le Atua le mea pei o laau, o i'a o le sami, manu vaefa, manu feai, a, mea uma, manu felelei. O aka ia na fai e le Atua. Ae fai mai ina ua oo mai le tagata, ona fai mai loa lea o le Atua, a, o mai ia ina tatou faia le tagata i lo la, i lo tatou faatusa. A, e koe, e, o le mea lea ia koe faamanino lava ma koe faamautua atili ia te tatou, o tatou na faia i le faatusa o le Atua. A, e le se mea fou foi ngā aoga, e le se mea, ae, ae ia koe faamanatu atili ia te tatou, na o le tagata lava o le palealii o le fuafuaga a le Atua na faia e le Atua i lona faatusa. A, e le i fai ai se manu vaefala, e le i fai ai se i'a o le sami, e le i fai ai se manu felelei, na o pau lava le mea na faia e le Atua i lona faatusa, na o le tagata. O oe ma, a, mea na lea na fai mai ai pei o tusi na e tatou, na tatou ua aoina mai nei taeao po o tusi Salamo na fai mai ai, na fai, na fai e le Atua, ia mai, ia, ia, ia tatou manatua na fai tatou ua, ua fai foi tatou ma mona, a, ua fai tatou mona, uiga, na fai tatou mo le Atua, a, o le, o le, o le, i le uiga lena mea, lo a le tagata na uma na fai na fesootai ma le Atua, ma talanoa ma le Atua, a, fesootai ma le Atua, ua fai tatou mona, lo uiga, fai tatou mo le Atua, e talanoa mai ai le Atua, a, e talanoa mai ai le Atua, a, ma, ma fesootai ma le Atua, a, lea la e fai mai ai le tusi na le, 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 le poloaiga lea tatou fai mai o oe ma lou atalii, a, ma lou afafine, o lau auauna tane ma lau, a, o le tagata na fesootai mai ai. E le i fai mai le poloaiga ma fai mai ngā mea i se isi lava mea o fuafuaga a le Atua. E le i fai mai i se laau, e le i fai mai i se manu, po o le a lava se mea. Na o le tagata na fai mai ai le fuafuaga lena, na o le tagata foi na fesootai ma le Atua, ma aumai i ai folafolaga lena, ma aumai i ai poloaiga lena, ina ia mulimulitai le Atua e fai, o le tagata e faia le finagalo, le finagalo o le Atua. A, ia tausi e le tagata Sapati. O le faailoga lea o le ava ma le mataʻu o le tagata i le Atua, le Atua fuafua, le Atua na faia le, le lagi ma le lalolagi, ma ia o le palealii o le, ia ava le tagata, ma ia iloa le tagata le Atua. A, ia, o le susuga a Somauga e sii mai lona aao. Mo le avanoa. Ala mai lau, lau video, o i lau, lau mea e Talaina o le e mute faamolemole. I manatu o le lesona tali lava lea ua tatou suesueina e faatatau i fuafuaga a le Atua. Ae fia avatu ia se lagona i le vaega mulimuli o le tatou lesona lea ua tatou suesueina i le tiute ma le faiva o le tagata pei ona maua mai foi isi faasoa. Ma na faia e le Atua ia, ia le tagata i lona faatusa. Ma o le faatusa paia la o le Atua na faia i tatou. O uiga la e foliga mai na faia e tatou e le Atua e le i faia tatou te nofonofo ma malolo. O le faatusa o le Atua, afai na galue le Atua mo le foafoaina o le lalolagi ma mea uma lava mai le aso muamua seia oo i le aso ono na fai ai le tagata, faia loa le Sapati. Ia, o le faaoaoga foi lea mo i tatou, tatou te galulue ma tatou faia mea uma lava e tusa ma le finagalo o le Atua pei ona le malolo foi le Atua. I le tusi la o Kenese muamua na o lo o mai ai fai mai ua faia ai ia le tagata ma tuu le faatoaga e galue, leoleo, ia ma fua mai ni fua ma aai ai. So o le tagata galue la i finagalo o le Atua, e tatau ona maua le mea e ai. A, e le i faia i tatou e le Atua tatou te momoe ma malolo. Ia o le tele lava o nisi o tatou, ia se i tulou e le aafia matagi, ia ua tatou faalolololo lava ma tatou le galulue. A o le finagalo o le Atua e tatau ona tatou galulue e pei ona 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 aumaia ai lana afioga ma le foafoaga a le Atua. So o le o le manatu la ma le lagona i le taeao lenei, ia e toe faamalosia ai foi lo tatou aiga, ia ina ia tatou galulue, ia tatou te aai mai foi i mea o lo o tatou galulue ai. Ia aua ne i le manao le Atua tatou te ola faalolo, i le manao le Atua tatou te aisi ma tatou tulaga faapena. Manao le Atua ia ia maua e le Ekalesia ia le tamaoaiga, ma e le e le faamatalaga a le Tusi Paia e fai mai e le manao le Atua i e vaai mai lana fanau o aisi. So o le finagalo la o le Atua, tatou galulue, ia ma tatou aai i mea o lo o tatou galulue ai. Ia faafetai tele lava i lau susuga le Taitai mo le mo le avanoa. Manuia le Sapati. Faafetai. Ia o lea ua tatou oo mai nei i le tulaga Tauilili. Tauilili. Faafetai. Faafetai mo le avanoa. Ae ou te iloa e a foi, faamalulu atu ona o lea ou te sau i luga ua amata ia le tatou Zoom. Ah, ia ou te iloa lea tatou te i luga o le feeseeseaiga o taimi, ia ae ou te iloa e faataunuu pea le tala a le tamaitiiti foi lele a le matou Ekalesia ou te faamagalo atu ia te outou. Ae o le na ona toe foi teisi lava i tua faamolemole lava tauiliili i le tulaga lea o Sapati lea sa ou maua mai. Ia, ou te iloa lea ua kava atoa lava vaega ia e pei ona i ai ia saunoaga ma ma finagalo faaalia e faatatau Sapati. Ae na o si vaega lava lea na ona ou foi lava i ai mo le faalauteleina o le tatou lesona. Ou te iloa tasi le vaega taua o le aumai e le Atua o le Sapati, e faamanatu mai ai ia i tatou le tatou amataga, a, le tatou amataga o our origin. Lona uiga e tatau ona tatou iloa le na tatou, lea na aumaia le tatou amataga, lona uiga o le Atua lea. A, e le gata i lea, ia tatou te iloa foi o ia o lo tatou, o ia o lo tatou faaolataga. Ma mafuaaga le mafua ai ona tatou manatua le Sapati e pei ona aumai e le Atua. Na, mataulia o lea lava e sau i luga ia talitonuga o tagata e toatele, tagata eseese, ia lea foi sa ou faitau i le faalogologo i le faasoa a le isi toeaina mai Amerika e faatatau agai i Tutoatasi. Ia, ou te iloa e ese foi lava lona manatu. Na, ae a oo ina tatou mauaina ia faamatalaga faapenei, tatau ona tatou faaeteete tele i ai. Ia ona e eseese ia lagona, ia ma vaega e pei ona matauina e tagata, ae papau lava le mea latou te silafia ma o latou iloa, ese mai le mea lea tatou taofimauina i le tatou mautinoaga atoatoa o tatou o tagata o lo o i ai le meaalofa a le Atua o le faamatalaina o le Tusi Paia. Na, uiga, ia, o le Sapati e le gata o le, o le malologa, a o taimi ia tatou te mafaufau ai i le Atua, taimi e tatou te mafuta ai le tasi i le isi. Le gata i lea, ia, tatou te mafuta ai e ala i tapuaiga, ia o tapuaiga e fa, e, i le Malo o le Atua. Na, tatou see mai lau faamatalaga i vaega lea ua oo i ai ia le tatou lesona. Ia, i le faamoemoe ma le faanaunaugga e pei ona i ai finagalo. Ia, maitaulia e, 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 e i ai ia le upu faa-Peretania foi lele o le body, o le spirit, ma le soul. Na, o tatou la, e pei na fausiaina mai le tino lea ona o le manatu foi lele e fai mai faamatalaga a le Tusi Paia Kenese Mataupu Muamua e o tatou na fau mai i le eleele. Na, ia, sa minoi ai aao o le Atua e fauina i tatou, ia e fausia mai le palapala ma le, ma le efuefu po o le eleele. Ae i le, i le vaavaai ma le matau, i le taua o le vaega nei, e foliga mai a tau loa le body lona uiga o tatou tino, o tino lea sa fai e le Atua e le i tuuina i ai le, le mea lea e taua o le spirit. A tau loa la spirit lona uiga ua, ua taua foi lele ua manava i ai le Atua i le manava ola o le breath of life. Na, ae e sau loa i le isi faamatalaga lea e faatau le soul, ona avea ai lea o le tagata ma tagata ola. Lona uiga ua taua living soul. Lona uiga o tau loa la lena o tau o le tagata. Na, ae o le mafuaaga tatou te vaavaai ai, ona e taua tele ia le vaega lenei o le fausiaina e le Atua o le tagata. Ona e fai mai ia le faamatalaga o le pale alii lea o le galuega, o le foafoaga a le Atua. Na, ma e ua tatou iloa uma lava ma outou silafia, ae o vaega ia e tatou te vaavaai ai i le manaoga o le Atua ma le taua o tatou i le Atua, e fau ane le tagata, ua uma uma ona i ai vaega uma lava o le a, e tuu i ai le tagata. Ma e tatou te faafetai ai i le Atua i se avanoa fausiaina ai i tatou, o tatou o le tane, ia ma le fafine. Ia, e i ai ia vaega e pei ona tuuina mai e le Atua, ia ia i tatou tatou te faatinoina. Na o si o na o faasoa puupuu atu faapena, ia, a o lea lava e agai i tatou lesona, faafetai mo le faasoa, aemaise foi le taitaiina o le tatou lesona i lau susuga i le toeaina. Faafetai atu le susuga i le faifeau mo le fesoasoani matagofie foi i le tatou lesona i lenei taeao. A o lea ua tatou oo mai i le vaega faaiu o le tatou lesona, o le tiute o le fanau o le tagata. O le tiute o le fanau o le tagata. Ae alo i le Kenese lena e 2, fuaiupu e 15 ma le, ae sau ai fuaiupuga e 15 e tau 17. E la faitauina atu. Mai ua ave foi le tagata i le Alii i le Atua, ma ua tuu ia te ia i le faatoaga i Etena, e galue ai ma leoleo ai. Ua fetalai atu foi le Alii i le Atua i le tagata, o lo o faapea atu, O laau uma i faatoaga e te ai ai, a o le laau e iloa ai le lelei ma le mea, aua e te ai ai, auā o le aso e te ai ai, e te oti ai lava. O le, e lua mea la e fai mai e le tusi le mau galaiga ave le tagata i Etena, fai mai ua ave foi e le Atua le tagata i Etena e le gata i galue ma leoleo ai. O le o upu taua la ia e lua lea e fia faamamafaina mo tatou o le o o le o le tiute o le tagata le a le fanau o le tagata na aumai tatou le Atua mai na ave e le Atua le tagata i Etena e le gata i galue ae leoleo ai. A lea la e tatou te aumai ai le upu lea e masani ai tatou o le a? O le tagata o le auauna tausimea a le Atua. A o ia o le auauna tausimea e le gata i galue ae leoleo i mea a le Atua. A e lua la mea taua na e faamanatu mai pei ia te tatou, o tatou o auauna tausimea a le Atua, le gata tatou te galulue, ae o tatou foi tatou te leoleoina mea a le Atua. A tatou te tausia ma leoleo i mea a le Atua. Ia o nisi lava taimi e e pei taumatele tatou i le mea lea o le o le o le o le auau foi lea o le galue, a galue galue a ae ae pei tau faale le lelei tele tatou i le mea lea o le tau o le leoleoina o mea a le Atua. A e tau e tau i ai sina sina vaega pei tau vaivai le itu lea tatou le o le leoleoina o mea a le Atua pei foliga mai i foi taimi tau te atu ai ai i mea lotu isi taimi ke agaga ko vai atu faaletonu ma a ia ae o le o le tulaga lea e pei e e e ala sau le upu lea o le auauna tusi leaga e lua mea na fai mai na ave i le Atua tagata a na aumai i le Atua lea la e aumai foi lele ia le ia le faataotoga le le Mataio lena e 25 na e sau ai lea le le auauna foi lele le malaga ae ae ave ana kaleni foi lele tufa ana ia ia meaalofa ia na latou te tausiaina a le le lima ua ma le tasi a ia e taua tele le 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 tulaga lea a le gata na galue le lima galue le lua le gata na maua mai fua o galuega le lima ma le lua a le tasi e le galue a e le galue tasi a o le tele o taimi ia te tatou nisi taimi tatou te manatu faatauvaa ai i se mea pe a faapea tatou te vaai atu e laitiiti lava se mea e aumaia mo tatou. Tatou te manatu faatauvaa ai pe a vaai atu pe e faaleiamagaia tele lau taleni pe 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 o lau taleni pe foi lele e tau le a e le o se mea e a ona e manatu faatauvaa loa ia ma e le pe pe ua e le fiafia ia ona e le galueaiina loa la ia le taleni lea ua aumai e te a ae o le aka lea e aumai ia te tatou e ao ona tatou galulue e pei o le lima, e pei o le lua, ia faapena foi le tagata ia, e avatu i ai le mea e tasi. A, aua tatou te faailoga faapea seiloga e tele ni mea avatu ia te tatou, ua tatou galulue laia lea. A, ae fai mai, o le a lava le mea mai ia te tatou, fai mai le upu foi lea, o lea, faamaoni i mea itiiti ia, e tofia e pule i mea tele. A, o le uiga, o le mea laitiiti o le mea taua. A, o le mea lea, o le mea lea tele na test ai tatou e le Atua i le tele o taimi. A, tofutofuina tatou e le Atua i le tele o taimi. E le tofutofuina tatou e le Atua i ni mea se taimi. Ea, e tofotofoina tatou e le Atua lea i le mea itiiti e aumai ia te tatou. Aua fai mai le upu foi lele, afai e le mafai ona e tausia le mea itiiti, faapefea la ona e tausia le mea tele? Faapefea la ona foaina mai e le Atua mea tele ia te tatou tatou tausia pe a faapea tatou te le mafai ona tatou tausia se mea itiiti ia e aumai ia te tatou tatou te faamaoni. Afai e foai mai le Atua ia te tatou suka la ia te tatou tatou le faamaoni e fai le suaai ma le taulaga. A, faapefea la ona aumai le 100 po o le miliona ia te tatou pe a a ia a tatou le faamaoni lava i le suka la tatou te le faamaoni foi la i le 100, e tatou te le faamaoni foi i le $1000, tatou te le faamaoni foi i le 10,000 pe le fia miliona e mai le tagata. A, o le itu taua la i e tatau ona tatou faamaoni lava i so o se mea e aumai ia te tatou, pe tele, pe itiiti, tatou te faamaoni ai ai, ia tatou faamaoni i mea uma. A, ia, pei o le taua lena o le o le tatou lesona i lenei Sapati, a, ua faaiu atu ai. Ae ke manao e tuu atu le susuga i le faafeagaiga, na te taaofaia mai le tatou lesona ia ma faauma mai le tatou lesona i le taeao. Faafetai lava, Pastor. Faafetai mo le avanoa. Ia, o le, o le, o le tou te lagona mai ia. Ia, faafetai. Ou te iloa o lea ua saunoa susuga i le toeaina i vaega ia o, o le tatou tofi. Na, ia, ma e pei ona tatou suesueina le lesona e, e le na fai tatou e le Atua i se auala faapitoa ma o le finagalo o le Atua e pei ona saunoa susuga i le toeaina e, e i ai o tatou tiute. Ae o tatou tiute ia e, e pei ona suesueina le lesona e tolu vaega o lo o aumaia ai i le lesona lenei. Ia, si o taumafai lava e share atu le screen lea faamolemole lava. Pe afai e, e talafeagai ma, ia. Ia. Faamolemole lava Rance, Deborah po o, po o e silasila ane i lau screen faamolemole. Leai, Pastor. Ia, lea ua i ai, lea ua oso mai. Lea ua i ai, a, manaia. Ia. Ia, te loa ea foi. I le vaega mulimuli lea pei ona saunoa susuga i le toeaina e, o lea ou te faaiua atu ai le tatou lesona. Ia, e pei ona fai mai le faamatalaga i Kenese mataupu e lua na i luga o le screen, ua faia foi e Ieova le Atua o le faatoaga i Etena i sasae ona ia tuuina atu ai lea o le tagata na ia faia. Na, mataulia le faamatalaga lena a le Atua. O le ta, e i ai vaega na fai e le Atua pei ona ou fai atu i taimi ua sola. Na tuu mai tatou e le Atua i le faatoaga i le lalolagi pe na fausiaina i tatou e le Atua i se auala faapitoa, ma aumai ai vaega nei e tolu lea e pei ona e silasila i le lesona. Muamua, na tuu ai e le Atua ia le tagata i Etena, lea e pei ona e silasila i le Kenese mataupu e 2, ia fuaiupu e 8. Na, o se nofoaga e fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia o se nofoaga e, e atoatoa, perfect home, ia, e vaai faalelei e le tagata ma, ma galue ai. E tatau ona tatou, vaega taua lenei, e tusa ai ma le aumaiga e le Atua o tatou tiute, ma e le i fauina i tatou e le Atua tatou te omai tatou te nofonofo. na fauina i tatou e le Atua, tulou le gagana, ia i se auala faapitoa, ia ina ia mafai ona tatou tali atu ai i le Atua. O le tatou tali atu la i le Atua, o le tatou taliaina lea o se vaega ua aumai e le Atua ia i tatou, tatou te a? Tatou te faatinoina. Na, o tatou tiute i totonu o tatou aiga, o tiute ua aumai e le Atua tatou te faatinoina. O tatou tiute i totonu o le Ekalesia, o tiute ua aumai e le Atua tatou te faatinoina. Na, o le valaau na a le Atua ia i tatou, ia, ina ia mafai ona tatou galulue, e le gata e pei ona saunoa susuga i le Taitai e o tatou o tagata Aso Fitu e tatou te malamalama o aso e ono e galue ai, a o le aso e tasi po o le aso lona fitu o le vaiaso, ia tatou te a, mapu malolo ai. A, lona uiga, o fea lava tatou te galulue ai, o tatou talia se valaau a le Atua, ia o lo tatou valaauina na mai ia te ia i totonu o aiga, ia o totonu foi o le Ekalesia, i se tofiga ua aumai e le Atua mo i tatou. Na, lua, o le meaalofa lona lua mai e le Atua ia i tatou, o le faavasega mai lea e le Atua pe aumai e le Atua, a, saunia e le Atua ia mea taumafa tatou te a, tatou te faaaogaina. Ma o tasi lea meaalofa mai le Atua mo i tatou, o lo tatou ola maloloina. A, e tatau ona tatou iloa ai ia le vaega e tatau ma talafeagai, ia e pei ona faavasega mai foi e le Atua ia ina ua uma ia, ia le lolo, ina ua uma foi le pau o le tagata, faavasega mai ai e le Atua i le Levitiko mataupu e 11, Teutenome mataupu e 14, ia vaega e talafeagai mo le tausiga o le soifua ma le ola o le tagata. A, ma e tatou te iloa, aumai e le Atua le mea talafeagai, e auā ia o lo tatou ola, ia, ma lo outou soifua maloloina, ia, i le soifuaga o lo o tatou i ai. Ma le vaega lona tolu, o le tasi meaalofa lona tolu lea e pei ona taua i le lesona, o le meaalofa lea, tulou, lea, ia, tulou le gagana tatou te faasoa ai. Aua e tasi lea mea e pei e malie i nisi taimi pe a oo ina tatou faasoa, ae pe afai tatou te malamalama lelei i le amataga o le Tusi Paia ma le aumaiga o mau taitasi, na fai e le Atua le tagata, o lona uiga o le upu tagata, ia, o Atamu. A, ia, mulimuli ane e pei ona outou silafia ma o tatou iloa, ia, ona faia lea e le Atua, ia, o le fafine, ina ua fai mai le faamatalaga i le Tusi o Kenese mataupu e lua. A, mataupu e lua fuaiupu e 16, ua fetalai atu foi Ieova le Atua i le tagata ua loo faapea atu, o laau uma tou te aai ai i fatoaga, ia na, a fuaiupu e 23, ona faapea, ona faapea atu ai lea o Atamu, o le ivi lava lenei o ou ivi, ma le aano o ou aano, e taua o ia o le fafine, auā na toina atu o ia ai le tane. A, o lona uiga, o le aumaiga la o, o, le, o, o, o le fafine, o se tasi lea o meaalofa lea e taua i le lesona, o le meaalofa lona tolu lea, na aumai e le Atua i le lalolagi mo le tagata. A tau la i le tagata lona uiga o le tane. A, ma e, o se vaega taua tele le vaega nei e tulou le gagana, e tatou te e faamanatu mai ai tatou, o tatou aiga se i tulou po o tatou taitoalua, o meaalofa i o tasi, o le meaalofa na aumai fea? Na aumai e le Atua. A, pei foi la vaai atu foi i susuga i le taitai ia ma lona faletua, ia, o, o, le, o sene o le meaalofa lea a le Atua i le susuga i le a? I le taitai e tusa ai ma le lesona. A sene? E faapena foi la ia Laloata. O Laloata tulou, o le meaalofa lea a le Atua, mai le Atua, mo Mapsua. A, e faapena foi ia te au, leaga o le faamatalaga lea a le lesona, o le fafine, o le meaalofa lea mai le Atua e agai i le tagata. A, lona uiga e tatou te vaavaai ai, ma o le uluai faapoipoga foi lea, lea sa faia i fea? I luga o le fogaeleele. A, o le uluai faapoipoga foi lea na faia i luga o le fogaeleele ma le tatou lalolagi nei tatou te i ai, o le aumaiga e le Atua o le fafine na ia fauina, ia, o se meaalofa faapitoa agai ia Atamu, ma o le uluai taimi lea o le faapoipoga i luga o le fogaeleele. A, faafefea ona iloa? Mataulia mai e i ai le faamatalaga a le Tusi Paia i le mataupu lea e lua, ina ua uma ona fai e le Atua o le fafine, ona fai mai lea o le faamatalaga, ona avatu ai lea pe na momoli atu e le Atua le fafine iā Atamu. A, tatou te iloa lelei lava le ata o le faapoipoga lea tatou te i ai i lenei soifuaga tatou te i ai. A fai loa le faapoipoga, lona uiga e momoli atu e le tamā lona afafine, tulou, ia i le alii faaipoipo. Ma e faapena uma le ata lea sa tupu i Etena. Ua uma ona fai e le Atua le fafine, o le meaalofa lea lea la ave iā Atamu, fai mai la ia o le Tusi Paia ona momoli atu ai lea e le Atua o le meaalofa lea iā Atamu. A, ia o se meaalofa e mafai ona fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia i le fuaiupu e 24, Kenese mataupu e 2, ona avea ai lea o i laua ia ma tino e tasi. A, o lona uiga, ia, o lea vaega po o le tino e tasi e tau mai ai le taua o se mafutaga ua saunia e le Atua ma ia faaauau ai le mafutaga lea, ia i se mafutaga faapitoa lava a le tagata ma le Atua. A, ma e taua tele la le vaega lea pei ona tatou i ai, e le gata o le mafutaga a le Atua ma le tagata, mafutaga a le tagata i le tagata e pei ona saunia e le Atua, ae sili ai i lo lena, ona tatou toe foi agai i tua i le mataupu lea faatoa maea atu o le Sapati. O le mafutaga pito sili lea ona taua, o le mafutaga a le tagata ma le Atua, ia e pei ona saunia ai e le Atua lona aso Sapati, ia tatou te mapu ma o tatou malolo ai. Na, le isi faamatalaga o le lesona o lo o aumaia ai, ia o le aso lona fitu o le vaiaso, ia e pei o i e mapu i ai o tatou tiga, e mapu i ai o tatou vaivaiga, e mapu i ai ia ni faafitauli, ia pe a oo mai loa i le aso Sapati, ia ua mavae ese atu ai loa vaega ia, ae tatou te maua se mafutaga vavalalata ma le Atua lo tatou Alii Faaola, o le na ia fauina i tatou i lona faatusa. Na, ma i ia faamatalaga, e i ai talitonuga i le tau amataga o le tatou savaliga i le tusi o Kenese, ia, e tatou te suesue ai, pei foi o le tusi o Eperu, ia, sa tatou vaavaai ai ma suesue ai, ia, ma o le talitonuga ia maea ane le tusi o Kenese, ia, ua tele se isi faamanuiaga mai le Atua e ala i suesueina o lana Tusi Paia. Ma ia faamatalaga, ia faamanuia tele lava le Atua i le tatou lesona, aemaise o le tatou Ekalesia po o le tatou vasega i luga o le Zoom, ia aemaise foi, ia, faafetaia susuga i le toeaina, le taitai o le galuega faamisionare, ia mo le taitaiina o le tatou lesona i lenei foi Sapati. Ia, manuia lava ia le tatou aoga sa. Ia, momoli atu le faafetai ma le faamalo i le susuga i le faafeagaiga, aemaise le susuga i le toeaina ia Tauiliili, ia, mo le taitaiga o le tatou lesona i lenei taeao. Viia le Alii, faafetai i lana faaaogaina o ana auauna, ia, e ala mai ai se feau taua mo i tatou. Ia, ou te iloa lea o le a se tatou break puupuu lava, pe tasi le minute, ia, ona faagasolo ai lea o le tatou polokalame o le lauga. Ia, tatou aiga masani ia la i ai i luga o polokalame faamolemole mo tatou pesepesega, ia, o le aiga le toeaina ia Mapusua, ia, faapea le aiga o le tina ia Tuau, ia, ma le tatou pesi faaiu o le aiga le tiakono ia Foloi, ia, ma le faletua, ia, te loa tasi sini minute, ia, tatou stretch ai, ia, ona toe amatalia lea o tatou pesepesega nei taeao, faafetai. tell Jesus all of my trials. I cannot bear these burdens alone. In my distress, He kindly will help me. He ever loves and cares for His own. I must tell Jesus, I must tell Jesus, I cannot bear my burdens alone. I must tell Jesus, I must tell Jesus, Jesus can help me, Jesus alone. I must tell Jesus all of my troubles. He is a kind, compassionate friend. If I but ask Him, He will deliver, makes up my troubles quickly and end. I must tell Jesus, I must tell Jesus, I cannot bear my burdens alone. I must tell Jesus, I must tell Jesus, Jesus can help me, Jesus alone. Oh, how the world to evil allures me. Oh, how my heart is tempted to sin. I must tell Jesus, and He will help me over the world of victory to win. I must tell Jesus, I must tell Jesus, I cannot bear my burdens alone. I must tell Jesus, I must tell Jesus, Jesus can help me, Jesus alone. Ia, e fakaalofa faatalofa atu i le mamalu o le tatou Ekalesia, ia, aemaise le susuga faafeagaiga, ia, faatasi mai lenei vaega o le tatou sauniga, ia, ma le vaega faapitoa lenei o le tatou pesepesega o le lauga, ia, ona sosoo atu ai lea ma nisi polokalame faasolo o le tatou sauniga lauga, ma e tuuina atu ai le avanoa faapitoa, ia, i aiga ua uma ona tofia mo tatou pesepesega i lenei taeao. Faafetai. Nei lava mo le avanoa, tatou pese, na tatou pesepese i lenei taeao e 490. Lelei o mea uma i aiga. E lelei o mea uma i le aiga. O le E ai le fiafia, e maua ai le filemu, e iloa o mea uma i le faataatiga i le e pei o fugaga ona matagofie o fiafiaina i le e i le alofa e fiafia mai le tama i le lenei manogi lenei e sasala atu ai o tagata ua fiafia i le e maua i le alofa e maua i le alofa i le alofa o na vakoiga ia falautele mai Atua i lau aiga e mai o le alofa i le e mai o le alofa i le tele I lo matautia. O la tulaga Ieova, o ai se Ua fa'atuina. E o mai atunuu, atunuu, e ia te oe, oe, aua i le ua fa'atuina. Ua fa'atuina. Ua fa'atuina. Hello. Ia, Sapati fiafia, Sapati manuia. Ia, fai mai le pese muamua o le a faapena ona mausuina. Ataata mai, ia, a oo foi le taimi e faatalofa ai, ia, vaai ia lau fanau, ia ma le tou aiga uulima faatasi ae faatalofa. Ia le suafa o Iesu Keriso, ia ma te usuina ai lenei viiga, ia faamanuia ai le Atua i le tatou Sapati. Ataata mai ma fiafia loloto, sisi'i ou lima i le ua e fiafia i ai, liliu laia ma faatalofa, lulu lima ma fiafia ma ataata mai. Toe ataata mai ma fiafia loloto, sisi'i ou lima i le ua e fiafia i ai, liliu laia ma faatalofa, lulu lima ma fiafia ma ataata mai. Ia, o le isi ma pese fai mai o le alofa o le Atua e maualuga, e le mafai ona aeina, e mau, e lautele, e le mafai ona tatou opoina le alofa silisili ese o le Atua. Le alofa o le Atua tasau, le alofa o le Atua e ofoofogia, le alofa o le Atua e ofoofogia, le alofa o le Atua e ofoofogia, le alofa silisili le mo a'u. Maualuga ou te le aeina, e laualalo ou te le moluina, e lautele ou te le opoina, le alofa silisili le mo a'u. Le alofa o le Atua e ofoofogia, le alofa o le Atua e ofoofogia, le alofa o le Atua e ofoofogia, le alofa silisili lea mo au. E maualuga ou te le aeina, e maualalo ou te le moluina, e lautele ou te le opoina, le alofa silisili lea mo au. Ia, faafetai. Mo mai. Ia, faafetai lava mo pesepesega o lenei vaega o le taeao. A o le avea lou leo e faatauvaa lava e fai ma fofoga o le failauga o lenei Sapati, susuga i le Taitai o le Ekalesia, Susuga ia Asomau. Ia o la ia folafola mai se feau mo i tatou. E ofo alofa ma faatalofa atu i le tatou mafutaga i lenei taeao. Talofa lava! Ia, e faatalofa atu foi i le susuga i le faafeagaiga ma le faletua, ia ma le aiga. Le gata i lena, ia, o vaega uma a le tatou Ekalesia. Fea lava o e maua mai lenei faasalalauga, ia, faatalofa ma ofo alofa atu. Ae faapitoa lava le faafeiloaiga i si aiga lea o faaiuga mai le Ekalesia i Satomai le maua atu. Le maua atu tatou te mafuta faatasi, malo le soifua. Ia manuia lava le Sapati i lo outou aiga. Agalelei le Atua i lo outou aiga, ia lenei Sapati aemaise foi le tatou mafutaga. E talitonu o le a tatou mafuta ai pea faapea, o le umi lava ona poloka faapea o tatou atunuu, ia o le a umi foi ni tatou mafuta i luga o upega tafailagi. A ia agalelei le Atua, se feau foi ua tapenaina e lana auauna i lenei vaega o le Sapati, ia tau ina ia tapena ai outou finagalo ma so matou faamoemoe, ia aua aso ua tatou i ai, e le o toe faigofie, a o mea sili, ua outou silafia ma ou malamalama foi au. Ia, o aso nei fai mai o oo i aso e faigata, ae fai mai a oo i aso faapenei, ia i luga o tatou wifi totoa le Alii. Ia, ia agalelei le Atua, faamanuia le Atua i fuafuaga uma o le Sapati, a ia foi lava le viiga i le Atua. Faafetai. E ofo alofa atu Namulauulu ma le aiga i lenei taeao. Talofa, talofa lava. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Fai tatou ia nei Sapati, amata mai susuga i le faafeagaiga ma le faletua ma le aiga, loaloa o le Ekalesia seia oo lava i se aupito itiiti. Mai le viiga le amataina ai lenei pese, lenei amata ai le sauniga aiga faamalolosi. Ia faamalieina lau faafofoga, ia faauiina o matou leo, lenei pese o le a amataina ai le tatou lauga. Liuliu alo mai ia Iesu au fofoga, talia mai le o le Atua lau auauna. A e afio i loma, lona e folafola. Ia e manatua mai i tau te fia ola. Avatu i lou olaga. Iesu e ia e faaaoga i lou tagata. Se galuega e te finagalo ai, le Alii e o au lenei ou te fai. Avatu lou olaga, Iesu e ia e faaaoga i lou se galuega e te finagalo ai, le Alii e o au lenei ou te fai. Toafa Iesu. Amene. Amene. Ia, punou mai lou ao, ala o taitaiina i tatou tatalo. Lo matou Tama i le lagi, matou te faafetaia viia lou agalelei. Mai le perofeta o Isaia, galo e le fafine lana tama ua susu. Na te le alofa ea le tama lona lava manao, ai lava e galo ia te i latou. Ae le galo lava i matou le alofa ma le agalelei o lau afio. Faafetai o matou mafuta. Faafetai i le ola ma le malosi mai ona matou faataunuuina lenei sauniga paia. A o matou i ai i lenei vaitau le Atua o puapuaga ma faigata, ia matou te lafo atu i lau afio. Matou faafetai Tama i le ola ma le malosi mai ai ona matou faataunuuina lenei polokalame. Matou tatalo le Atua, a o matou i ai i tapuaiga osi i lenei taeao, ia avea o se tapuaiga e manogi ma malie i luma o lau silafaga. Matou faafetaia viia lou agalelei, pei ona fai mai au afioga, ia matou saili manu o matou maua lau afio. Ia matou valaau atu, manu o latalata mai lau afio, ina ia faapena ona matou lafoai agasala ma faaletonu, aua e te faamagalo matou. Matou tatalo le Atua, matou te manatua nai o matou aiga, uo ma e masani o lo o faafofoga mai mua mai fafo. Tatalo le Atua e i ai au faamanuiaga ia te tatou. Ia avea ia feau o lenei Sapati faatuputeleina ai lo matou ola faatuatua ia te oe. Matou tatalo le Atua, e foi nisi o lenei avega mamafa i latou i lenei taeao faasaolotoina i lau afio. Latou foi o maua i latou i mai o le tino, tatalo ia lagomaluina o latou tiga i lenei taeao. Ia i ai le filemu o lau afio. Tatalo foi i lenei taeao, ia ai lou faamanuiaga i si o matou atunuu. Ui ina pesia i faamai ma faigata o lenei olaga, ia faapena ona matou mapu atu i ou aao, o lo o i ai le alofa ma le agalelei o lau afio. Matou tatalo le Atua, se taimi foi o le a tulai lau auauna taitai i le fata, matou tatalo le Atua, ia i ai faaupuga mana a lau afio. Matou tatalo le Atua, ia alu ma le mana le feau, ia avea le feau, ia tupu ma ola se fatu la pau se eleele lelei, matou lagona ai le taua o Afioga Paia. Matou tatalo le Atua, faamanuia le faafofogaaga a lau Ekalesia ma o matou tagata i lenei taeao. Faamanuia mai ona o Iesu ua ala atu ai lenei tatalo. Amene. Ia po o faafetai. Taimi nei o le faamaopoopoina o tatou taulaga ma tatou uluai. E manatu o lena e faamaopoopo mai lava i totonu o lou aiga ia a tatou uluai ma tatou taulaga. Ona i ai lea o le manatu, ia o le a ou saunia le tatalo mo tatou sefuluai ma taulaga. O le tamaoaiga ma le lalolagi nei ua tumu ai e ala lau afio lea. Toe faafoi atu e lou aiga ma ou tagata le Atua o sefuluai, e patino lava ia te oe le Atua faatasi ai ma taulaga i lo latou finagalo malie, e tusa ma lau faasoa ma lau foai. Matou te tatalo i lau afio le Atua o le manuia, se i e faamanuia i nei taulaga ma sefuluai le Atua, ina ia tupu tele ai lau galuega ma vave ai ona soo le talalelei a lau afio na e tuuina mai ia i matou, a e afio mai e aveina atu i matou. Faafetai Tama i lau faasoa ma lau foai o matou tagata i lenei vaiaso. O fea lava sa matou saili ai, faafetai le Atua le tamaoaiga, toe faafoi atu mo lau afio. Faamanuia i latou le Atua ua mafai ona tuuina lana taulaga ma le sefuluai. Faamanuia foi ia i latou ua le mafai ona i ai se sefuluai ma le taulaga, o lau afio e te faasoa mai i ou tagata. Faamanuia mai i matou uma lava i lenei Sapati. Faafetai i lou faafofoga mai Iesu. Amene. E i ai le talitonuga o lo outou maua ia lou leo i le taeao nei. Ma e muamua ona faafetaia le Atua i le avanoa ua aumaia ou te molimoli atu ai foi pe faasoa atu foi se upu mai le totonu o le Afioga Paia a le Atua e taiala ai le tatou savaliga i lenei soifuaga ma lenei lalolagi ua tatou i ai. Talitonu e ona o au o le tatou tofi, ia, ua faafeiloai atu le susuga i le toeaina lagolago. Faafetai le susuga ia Moe mo upu faalaeiau, upu faamalosi. Ia, e faamalosia ai foi le loto ma le agaga e mafai ai ona faasoa ia le upu a le Atua i luga o upega tafailagi. Ia, aemaise foi o le susuga i le toeaina ia Tutoa mo le talosaga. Faafetai i ia vaega uma mo le lagolagoina o le feau lenei Sapati. Ua lagona ai le malosi o le loto e tulai atu i outou luma e faasoa le upu a le Atua. Faafeiloai atu i lana auauna le susuga i le faafeagaiga ma le faletua ma le aiga, ia aemaise o lau ao sinasina o e matutua o le Ekalesia, seia oo lava i alo ma nai a tatou fanau. Ia faatalofa atu foi ia i latou ua maimoa mai i upega tafailagi, ua le gata i si o tatou atunuu mai Sasae seia paia Sisifo, ia aemaise o le efuefu ma le eleele o le Ekalesia o lo o faapena ona tu ma salalau i atunuu e mamao. Faatalofa ma faafeiloai ma ofo alofa atu i le aiga o le Atua i le taeao nei. O le feau faapitoa mo i tatou ua filifilia, ua maua le le tusi o Faamasino lona mataupu e 7. I lona fuaiupu e 2, seia faagata mai i le fuaiupu e 7, ou te fia faitauina mo i tatou i le taeao lenei. Ua fetalai mai Ieova iā Kitiona, E toatele nau ale nuu o lo ia te oe. Ou te lē tuuina atu Mitiana i o latou lima ne i mitamita mai Isaraelu i ou luma ma faapea mai, O lou lava lima ua ola ai aʻu. O lenei, ia e alaga atu lava i le nuu, ia latou lagona ia faapea atu, Ai se mataʻu magatete, inā liliu atu ia, ma foʻi atu na i le mauga o Kiliata. Ona foʻi atu lea o le nuu e 20,000 ma 2,000, a ua totoe na o le 10,000. Ona fetalai mai lea o Ieova iā Kitiona, Kitiona, e toatele pea le nuu. Ia e aveina ifo i latou i le vai, ona ou tofotofoina ai lea o i latou mo oe i lea mea. O lea ou te fai atu ai ia te oe, lua te ō ma lenei, ona ou lua ō ai lea ma ia. O lea ou te fai atu ai, foi ia te oe lua te le ō malē nei, ona le alu ai lea o ia. Ua aveina ifo e ia le nuu i le vai, ona fetalai mai lea o Ieova iā Kitiona, o i latou uma o e etoeto i o latou laulaufaiva i le vai, e pei ona etoeto o le uli, e te tuuesea atu ia te i latou. E faapea foi i latou uma o e tootuli e inu ai. Ua faitauina e ua tuu o latou lima i o latou gutu ma etoeto ai i le vai. Ua 300 o ia tagata, a o le nuu uma ua totoe ua latou tootuli e inu i le vai. Na fetalai mai lea o Ieova iā Kitiona, O le 300 o tagata e etoeto i le vai, ou te faaolaina ai ia te outou ma tuuina mai Mitiana i lou lima. O le autu o le feau mo i tatou i le taeao lenei e faautuina e faapea, o le au upega sao mo le taua. The right weapon for the battle. Au upega sao mo le taua. O le au saunia le tatou tatalo. Le Atua o oe o le tusitala o le Tusi Paia. Na e tusia au afioga e faamanatu mai ia te i matou, ina ia matou savavali ma ola ai. Pei ona molimau ai le aposetolo o Paulo i lona atalii faaleagaga o Timoteo, o tusi ia e aoga e aoao ai, e aoai ai, e faatonu ai, e faapoto ai foi le amiotonu. Molimau ia le faisalamo a Tavita, o au afioga o le sulu lea i o matou vae, ma le malamalama i o matou ala. Faamolemole faamanuia i au afioga, o le a matou faalogo ai a o e fetalai mai i lenei taeao. Faamanuia le faafofogaaga a ou tagata, ina ia mu la matou taulaga osi ia te oe, i lou suafa Iesu. Amene. I nai tala ou te fia faamatalaina mai taimi o tatou talavou pe o taimi o tatou laiti mai, a o tatou tuputupu ae e masani lava i vaaiga taimi o le Kerisimasi, ona fai meaalofa ai matua i a latou fanau i so o se ituaiga meaalofa eseese. Mai pe a matauina totonu o lou fale e faatumuina pe faatumulia i mea o meaalofa eseese, e i ai meaalofa e mafai e fanau ona latou faaaogaina ma malamalama i le faaaogaina, ae i ai foi ia isi mea taalo po o meaalofa e le mafai e le fanau ona latou faaaogaina ona e le malamalama ai. Pe afai e faaletonu ia vaega ia o meataalo, ona e taumafai lea ina ia toe faaleleia. Ma i ai tulaga o meafaigaluega e tatau ona faaaogaina ina ia toe lelei ai meafaigaluega, faataitaiga. Afai e te faaaogaina ia le fao screw, se i tulou, e tatau ona i ai le screw driver e mafai ai ona e viliina le fao screw lea ina ia mafai ona oo i le tulaga e tatau ona i ai. Ma e tatau ona faaaoga le meafaigaluega sao ina ia mafai ona tino mai le galuega. Pe afai foi i le tulaga o le tatou feau i lenei taeao, pe a ou fai atu ia te oe i le taeao lenei, e te volunteer mai e te saluina luma o le malumalu se i tulou talu ai ona ua tatou le tapuai i malumalu. Ou te iloa e te fiafia i le mea ou te fai atu ai mo le faamamaina o le malumalu, saluina lea ma faaaogaina ia le pulumu. Ae talu ai pe afai ou te fai atu ia te oe, e te faaaogaina ia le toothbrush, se i tulou, e te saluina ai ia pe faamamaina ai luma o le faapaologa o le falesa ia po o lou fale foi. Ou te iloa e te le fiafia e te alu ese. Aisea? E le o sao le mea faigaluega e tatau ona faamamaina ai le fale. E le o le mea lea e tatau ona faamama ai, o le pulumu e tatau ona faamama ai. E taua le mea faigaluega sao ua oe. I le faaiuga o le tusi o Faamasino i lona mataupu e ono, e fesootai atu ai i le tala iā Kitiona na ia faia ai se galuega e tapenapena ai mo se taua. E le o mea faigaluega la pei o le pulumu, ia po o le screwdriver, ae o auupega e sauniuni ai mo se taua. Afai e fia malo ma manaomia le malosi atoatoa e tau ai, e tatau ona i ai ni auupega ua oe. Ma e tatau ona sao le auupega lea e te filifilia e te tau ai ina ia e manumalo. O le manatu lea na manatu ai ia le auauna a le Atua o Kitiona i ni auupega e faaaogaina ai e tau ai le taua. Faataitaiga, e tatau ona i ai se tao, e tatau ona i ai se pelu, e tatau foi ona i ai se ufi fatafata ia ae a se pulou. O vaega ia e tatau ona ufiufi mai ai o ia mai ona fili. I le tala iā Tavita ma Koliata, na faaaogaina ai e Koliata lona maualuga ma lona malosi aemaise o auupega o lana tao ma le tao leoleo, o lana ufi fatafata ma lona pulou tau, na manatu ai Koliata o auupega sao ia e mafai ona manumalo mai ai iā Tavita. Ae a le tala iā Tavita? E le i faaaoga e Tavita se isi auupega, e ui ina filifili mai e Tavita ma aelima mai le alia, ae peitai na faaaoga e Tavita le suafa o Ieova, o le mea tau sao lea na filifili ai Tavita e tau ai mo lona Atua. O le fesili mo oe ma a'u i le taeao nei, o le a se mea taua e filifili e te tau ai mo lou Atua? O e filifili sao ea e te tau i le suafa o le Atua a o tetee mai faiga a le alii o le lalolagi? E le o le malosi, e le o lo tatou tomai, e le o le tatou agavaa, ae o le suafa o Iesu Keriso, o le auupega lea e mafai ai ona tatou manumalo. Ua oe o le auupega sao mo le Malo o le Atua, e le o tatou lagona mo tatou manatu. E le o lena. I le fuaiupu e 33, i le mataupu e 6, ou te fia faitauina e faapea, Ona faapotopoto faatasi ai lea o Mitiana uma lava, ma Amaleka, atoa ma tagata mai Sasae, ua latou sopoia mai le vaitafe, ua latou tolauapi i le valu o Isaraelu. Ua agai mai Mitiana mai Sasae, ua sopoia le vai o Ioritana agai atu i Sisifo. So se taimi lava mai le 7 tausaga na nofo pologa ai ia Isaraelu i lalo o le taitaiga a Mitiana ma Amaleka. O tausaga taitasi latou te totoina ai, latou te toe selesele mai ai fua o latou faatoaga. Ae i le faamatalaga a le Tusi Paia, e leai se mea lelei, e leai se mea na maua e Isaraelu ua na ona sopoia atu o le vaitafe ma faaleaga ma latou faatamaoi ia faatoaga a Isaraelu. O le mea na na faia e Mitiana ua oe, na faia ia Isaraelu. Tele o taimi e osofai ai tatou e le fili. E taumafai le fili e faaleaga ma faataumaoi le fanau a le Atua. Ae ua aumaia le feau mo i tatou i le taeao lenei, e tatau ona tatou mulimuli i le auupega sao, ina ia le mafai ai e le fili ona sopoia i tatou. Fai mai le fuaiupu e 34, A ua ufitia Kitiona e le agaga o Ieova. O le taimi lava ua valaau ai le Atua iā Kitiona, e le i toe faatali Kitiona. Ua le toe manatu Kitiona i le nofo pologa i le 7 tausaga o le nuu o le Atua. Ua manatu Kitiona i le valaau a le Atua i le taimi lenei. I le taimi lenei ua valaau ai e le Atua Kitiona. Na faaleaga ai e Mitiana ia faatoaga a Isaraelu. Fai mai Kitiona, o le taimi lenei. O le taimi lenei e mafai ai ona ia tetee atu i le fili. E i ai taimi e aveese ai e le tiapolo mea mai le fanau a le Atua. Manatu ai loa Kitiona e leai se isi taimi ua tatau ona tulai atu ai e laveai le nuu o le Atua, a o nofo pologa i Mitiana. I le faamatalaga a le Tusi Paia, ua taua ai e le Tusi Paia ia Satani ma faaigoa ai o le gaoi. I le Ioane mataupu e 10, i lona fuaiupu e 10, fai mai, o le gaoi, e leai lava se isi mea e sau ai, na ona gaoi, fasi, ma faaumatia. Ma o aga na ua oe a le fili i le taimi lenei. E le manao le fili ina ia e maua le faamoemoe. E le manao le fili ina ia teu se mea lelei i lou loto. E le manao le fili ina ia e savali i ala o le Atua. E taumafai le fili e aveese se mea lelei o i totonu o lou loto, se mea ua e filifili ai e te faia mo le Atua. Le galuega a le tiapolo ua oe i le taimi lenei, mo oe ma a'u ma i tatou uma. I le fuaiupu e 35, ou te fia faitauina, ua ia auina atu savali iā Manase uma, ua faapotopotoina foi i latou e mulimuli atu iā te ia. Ua ia auina atu o savali iā Asera ma Sepulona ma Nafatali, ona latou o ae ai lea e faafetaiaʻi iā te i latou. Nisi nei o i latou na lagolagoina ia le autau a Kitiona. O i latou ia pe a ma le 32,000, o i latou ia o le a sauni e tau le taua mo le Atua. E taua ia le tatou lagolago i le galuega a le Atua. O le a lava le tiute ma le tofi ua valaauina ai tatou, e taua lo tatou agai sao i le ou le galuega. I le fuaiupu e 36, ua faapea atu Kitiona i le Atua, Afai e te faaolaina Isaraelu i lou lima, e pei ona e fetalai mai ai. Ua oe le taeao lenei. E taua lo tatou fesili i le Atua. E tatau ona tatou fesili i le Atua. E tatau ona tatou tofotofo i le Atua a o tatou faimalaga i lenei auala fita ma le faigata o le soifuaga o lo o e soifua ma o tatou ola ai. E i ai fesili sa i le mafaufau o Kitiona. Ma e tolu lava faailoga na faia e le Atua iā Kitiona ina ia mausali ai ma malosi lana savaliga a o agai atu e faafetaui le autau o Mitiana. O faailoga ia na malosi ai le faatuatua o Kitiona ma talitonu ai Kitiona e le o alu ese le Atua ma ia. Aisea? Filifili Kitiona e avea le Atua ma ana mea tau. E avea le Atua ma ana upega i lana savaliga a o tatou i ai lenei lalolagi le tumau. Ua oe le taeao lenei. E faapena lou soifua ma lo tatou ola. E tatau ona tatou tofotofo le Atua po o mafuta mai le Atua i le tatou savaliga. Pei ona tulai mai Kitiona i taimi faigata, ua le manatu ai Kitiona i le umi o lana savaliga, le umi o nofopologa, ae ua vaavaai Kitiona i lona valaauina ma le valaau a le Atua ia te ia, laveai mai lona nuu. Faapefea oe ma au i le taeao lenei? Ua faafia ona valaau le Atua mo lana galuega. E i ai nisi o taimi e valaau le Atua ae tatou augatata ma tatou faapalapala. Peitai Kitiona valaau le Atua sa tulai ma fesili le Atua mo lana savaliga. Na ia manao ina ia tumau pea le Atua ia te ia. Fai mai le fuaiupu e 38. 39. Ona fai atu lea o Kitiona i le Atua, Aua e te toatamai ia te au, ua na o le toe upu ou te fai atu ai nei, ou te aioi atu ai ia te oe ia toe tasi, ona ou tofotofo le fulufulu mamoe ia matutu, na o le fulufulu mamoe, a o le laueleele uma ia i ai e sau. Le faamalosiau na manao ai Kitiona i le Atua. Fai mai Kitiona, le Atua faamolemole aua e te toatamai. Toe pau lenei, ia matutu le fulufulu mamoe, a ia i ai le sau i le eleele. Le taimi lava na matua talitonu ai Kitiona i le Atua, na le toe faatali ai loa Kitiona. I le tusi na tatou faitauina, i lona fuaiupu e 7, o le 300 o tagata e na etoeto i le vai, ou te faaolaina ai ia te outou, ma tuuina atu Mitiana i lou lima. A upega sao ia na filifili e le Atua mai lona nuu. 300 tagata na filifili e le Atua o mea tau ia le Atua. Na filifili latou te laveaina le faitau fia ma fia o Mitiana ma Amaleka e le mafaitaulia, ae o se o le tasi o vaetolu pe a na pe o le 1% o le autau a le Atua na laveaina lona nuu. O oe le taeao lenei, afai tatou te filifili sao mo se auupega tatou te tau ai a o faasagasaga mai mailei a le fili, aemaise o lo o e soifua ma o tatou ola i nei aso faigata ua tatou i ai, aemaise o le faamai. Avea Keriso ma auupega tatou te tau ai. 300 na filifilia e le Atua. O ana auupega ia e laveaina lona nuu mai le lima o le fili. O oe ma le au faafogafoga i le taeao lenei, avea le Atua mo tatou taiala. Taitai le Atua i lau savaliga, a o tatou savalia o gasami, aemaise o le vasa sousou i peau vale o le olaga o lo o aafia ai lo tatou lalolagi aemaise o lo tatou atunuu. Avea le Atua ma o tatou taiau. E pei o le autu o le feau mo i tatou i le taeao lenei, o le auupega sao mo le taua. A sao mea tatou te faia, tonu mea tatou te faia, o le Atua lena ua ia aumaia ia te oe. O le Atua lena ua ia aumaia ia te au. O le Atua lena ua ia aumaia ia te i tatou, pe afai e sao la tatou filifiliga e avea ai le Atua ma tatou auupega. O oe le taeao lenei, o le feau lena mo i tatou uma oe ua mafai ona faafogafoga mai. Tau ina ia alofa mai le Atua, ma ia avea ai lenei Sapati, le uluai Sapati o le 4 masina o lenei tausaga, tatou te mulimuli ai i le Atua, ma tatou faia ai le mea sao, ma tatou vaai ai i le auupega sao o le Atua, e sao ai mea tatou te faia. Faamanuia le Atua i lau faafofoga ona o le suafa o Iesu. Amene. Amene. Friends. Bro. Oo mai le tatou pese, pese faaiu, pese faapitoa. Aiga o Foloi ma Tina faamolemole. Ora. Yeah, Brent. Ora, lagona mai ia. Ia, lea lagona atu. Okay. Ora la ka ko. Pai u se pese tusi pese a. Ia, so ene tau tusi pese i le viiga e 309. 309. Ia le viiga o le a tatou faaiuina i le sauniga o le lauga i lenei Sapati. Ia. Ora, pe mawhai ngā koange i runga o le screen faamolemole. Le manuia Iesu mo au. Le manuia o tofoa Sulina fata ina i le Atua Whanau i le Agaga Paia O lau le tala Lau le Aso uma O lau le tala Lau le pese Vi Iesu vi. aso uma. Le fiafia moni atoatoa. Le faaaliga ua pupula mai le au agelu ua pepese pese i lona alofa tunoa. O lau lea tala, lau lea pese, Viia Iesu i aso uma. O lau lea tala, lau lea pese, Viia Iesu i aso uma. Le fiafia moni e mapu ai i lou faaola ua ou manuia ai. Matai ma vaai i luga tumu i lona agalelei. O lau lea tala, lau lea pese, Viia Iesu i aso uma. O lau lea tala, lau lea pese, Viia Iesu i aso uma. O le a ou faauiina i tatou i se tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, matou te faafetaia lau afio ona o le matou mafutaga i luga o lenei upega tafailagi. Faafetai ia i latou o e ua mafai ai ona matou talanoa i luga o lenei a laupepa le Atua, lo latou foi silafia ma lo latou iloa aemaise o lo latou tamaoaiga. Faafetai tele lava le Atua i lo latou agalelei. Faafetai lenei feau toe faamanatu mai ia te i matou ia le taitaiga ma le laveaiga a lau afio, e tatau ai ona avea oe lo matou Atua, o se auupega o se mea tau i o matou olaga, a o matou savalia o gasami o fita ma faafitauli o le olaga. Faamanuia i lau Ekalesia, faamanuia i lau auauna faifeau ma le aiga, faamanuia i latou ua mafai ona maimoa faafogafoga mai i lenei Sapati, ia laina tutusa i matou i au faamanuiaga. Faamanuia i latou ua mafai ona latou faasoa mai lenei vaega ua mafai ai ona matou faasoa lau upu, ia i ai faamanuiaga faapitoa a lau afio. Faamagaloina i matou o tagata agasala ma le le atoatoa. Matou faafetai tele lava Iesu i lou faafofoga mai, i lou suafa ua matou valaau atu ai nei. Amene. Ia, ou te iloa sau se taimi ona maua lea o le avanoa e saunoa ai ia nisi o toeaiina po o a ni vaega e fia saunoa ai, aemaise foi susuga i le Taitai. Ae ou te iloa lenei vaega o le taeao, ia, ou te le o mautinoa tele ia i tulaga o le aumolimau.